Halleluiah. Amen. Halleluiah. Amen. Tuni takin ah mate Pasian in eite damna hong pia in ah, i cialpi nitak masa kipan khik, a kipan khawm thei dingin ah mate hun pha hong pia, damna hong pia. Tua i Topa tua i lungdam hia? Lungdam hang mate. Damna hong pia, a cidam khempeuh zong biakinn tung lo. Ahi zongin ah Pasian in eite hun pha hong pia in ah mate, ama bawlsa ni pha sungah a min siangthote phat khawm thei ding, ama hoihnate lungngai khawm thei dingin ah damna hong pia ahih manin ah tua Topa tua lungdamna kong masa hang. Amen. In ah phat dingin ah kiging hia? I kiging hia? I kiging le ding to ni mate. I omna mun tek panin ah ding to in ah, a nungta Pasian phat ding a kilawm pen Pasian khatvei pahtawi khawm ziazia ding hi hang. Amen. A dam teng bek, thupha sang teng bekin phat ding a kilawm Pasian hi lo in ah, i dam a i dam kei zongin, amen, i lawp a i lawp kei zongin ah, i ngap in i ngap kei zongin ah, i Pasian pen a tawntung a phat ding a kilawm Pasian ahi, amen. Amen. Ei heihna en hi lo in ah, Pasian hihna en in ah, mate, i mai-ang dingte en lo in ah, i thahatnate zongin ah, mate, dena bang piang cihte a tuamtuamte ngaihsun lo in ah, khatvei i lungsim ngaihsutnate gawmkhawm in ah, tua Pasian maipha zong khawm dingin ah khatvei kizawn nuam hi hang, amen. Tua manin ah khatvei Kha Siangtho i muakna kawmin ah ei mahmah i lungsim i ngaihsutnate siansuah in ah, Kha Siangtho aw, nangmah in hong lawngin na tate na maipha kong zong hi ci-in khatvei ki-ap khawm ding hi hang. Halleluiah, rabaka shara ra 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 ri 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 ke shara ra ba ba ba. Oh, Kha Siangtho aw, Topa nangmah kong muak uh hi. Na tate laizang na sem ni Kha Siangtho nangmah mun kong pia uh hi. Oh, kote hih theihna ka suan ding uh bangmah om kei Topa. Oh, ka neih ka lam uh ka suan ding uh na mai-ah bangmah om kei Topa. Ka pil ka siamna ka suan ding uh bangmah om kei Topa. Ahi zongin nangmah hihna en in, Pa Pasian aw, na sep theihna en in ah Topa nangmah kong mitsuan uh hi. Oh, tuni takin ah nangmah phat ding na tate, oh, kei theihna khempeuh zum khawmin, ka lungsim ka kha ka ngaihsutnate uh gawmkhawm in na maipha zong ding kong kithawi uh hi Topa. Oh, na tate laizang Kha Siangtho nangmah nang sem in, a dam lo mite tua damna tungsak in, suakta lo mite tua suaktakna tungsak in, lungsim vangip buang pai mite na na maipha sungah Topa tawldamna ngah ngiat ta hen. Oh, Kha Siangtho nangmah kong muak uh hi. Halleluiah, rabaka shara ra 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 ri ri ka shu. Oh, ria rama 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 ri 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 ke sha la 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 la. Phat ding a kilawm pen Pasian nangmah kong phat ding uh hi Topa. A lian pen Pasian nangmah kong liansak ding uh hi Topa. A kilawm pen Pasian nangmah kong pahtawi ding uh hi Topa. Oh, hih hun sung khempeuh Kha Siangtho na tate, mimal kim a nung pen pan a mai pen dongah Topa na tate, oh, mi kim khat ciat Topa Pasian nangmah nong lawng kim a, na hoihna nong muhsak ding Jesu Khrist min tawh kong ki-ap uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Phat ta hen ci-in ah tua Topa lungdam maitai takin ah suak takin khatvei pahtawi khawm ziahziah ding. Amen. i cih inah khatvei pahtawi khawm ziahziah lai ding hi hang. I kiangah mi lawmte khatvei mahmah kinuihsan phot dih ni ei. Lawm aw, khatvei pahtawi khawm ziahziah lai ni ei ci ni ei. Amen. I Pasian bek mitsuan ding. Ei hatna, ei siamnate mitsuan ding om lo hi zongin ah, Pasian mah mitsuan ding, khatvei a minthang pen Pasian pahtawi khawm ziahziah lai ni ei. Amen. Na min in thupha ngah hen. Thupha ngah hen. Kan keuhna munah ka om ciang, sehneuh gam sungah ka pai ciang, thupha ngah ta hen. Nong piak thupha khempeuhte hang nang hong pang hi. Amen. Khuapial in kei hong ngai hangin, ken peuhpeuh ni. Hey! Topa min in thupha ngah hen. Thupha ngah ta hen. Halleluiah. Topa min in thupha ngah hen. Na min thangin thupha ngah ta hen. Na min in thupha Pasian nangmah kong pahtawi hi Topa. Oh, it tak lo na tate hong it in. Pa Pasian kicing lo pente na itna sungah Topa, na tate tuisuaksak den in. Na itna kicing takin hong phawksak den Topa, na tawh lungdamna kong ko hi. Kote thalawh zawh man hi kei Topa. Ka bil ka siam man uh zong hi kei Topa. Nong hehpihna hang bek ahih man nuam uh e. Halleluiah. Oh, Jesu. Halleluiah. Ka nuntakna nangmah na khut sung nong kem, i bang lopi mah itna tawh nong sam hi. Khatvei lai upna tak tawh pulak khawm lai ni. Mong nei lo itna hong tuam i teng pen na lungtang sungah kei nong koih zo. Ka hoihna khat hang zong kihel lo, itna Pasian na hih man hi zaw e. Bei thei lo itna hong lainat teng pen na lung sungah nong pom cin zo. Nang lo muan dang nei kei, Topa Jesu, ka it pen nang na hi. Amen. Ka ngaih pen nang bek, nang bek na hi Topa. Hong nusia ngei lo, kamciam pia ngei lo Pasian, nang kong bek khang man na nuam ung Topa. Nang hong liansak ung e, nong itna hangin nuam ung e Topa. Bei thei lo tua itna, mong nei lo tua itna hi. A hang om lo, tua itna mah lamdang pen ka itna bang hong sang den Topa. Oh, ko le ko ka kitel sang un zong hong tel zong Pasian. Oh, ahi zongin na maipha musak den Topa. Kong samsim un hong dawn den Pasian. Oh, nusia ngei lo, taisan ngei lo Topa. Oh, na kong neih man un nuam ung e Topa. Na kong biak khak man un nuam ung e. Oh, na kilawm hi, na kilawm hi Topa. Nong itna hang nuam ung e Topa. Tuni takin ah zong Topa na tate na, na mai-ah kisuanna om het loin Topa Pasian, ka itna bangbang uh tawh na maipha kong zonna uh Topa, tua nong itna nong hehpihna hang bek ahih man nuam ung Topa. Amen. Oh, nong itna nong hehpihnate a thuk zaw in ah Topa tuni takin a lamdang telsak lai ngiat ta in. Amen. Oh, kong pai lam uh le ka ciah lam uh kibang ngiat loin, oh, na zat ding na tapa tung panin ah Topa Pasian, a ki-im thu thusim tampite, oh, ka kitangsap uh thu le late Kha Siangtho na man pulak ngiat ta in. Amen. Pa Pasian aw, hih ciang gualzawhna hong pia, hong kithuahpih makaih Kha Siangtho na tua lungdamna kong ko ngiat uh hi. Pahtawina, minthanna, vangliatna khempeuh na man a tawntung tang tawntung ta in. Amen. Hih ciang gualzawhna hong pia, hong kithuahpih Kha Siangtho na tua lungdamna ko in, ka neih lai uh, ka hun le ka vai khempeuh le ka nuntakna khempeuh uh na khut kuang muanhuai sungah ap in Jesu min suang thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Amen. Dam hia guai. Shalom kici ni ei, na khutte lamto, khutte lamto. Shalom. A ngaih mahmah in shalom. A ngaih zaw lai in khatvei lai. Shalom. Shalom nopna mimal khat kim tungtung ta na kici vo. High five na kipia vo le guai. Halleluiah, halleluiah. Tuzan tutnate a lem hiam o, usher te na hoihtak na lem sitset un la thu deihtak ngai ding ih manin ah. Tuzan in ah a masa penpen kua muak nuam hiam cih leh, ZCA pawlpi ahi lo tuni in ah i siapa tung pan Pasian kammal ngai nuam in ah hong pai. A tate hehpih tak na khut hong lam sin vo, hehpihna tawh. Na khut hong lam vo, angtang takin hong lam vo, lungdam. Pabaute kua tengteng a ka laisai na lam lai. Hong ding un la khut beng nasia takin muak ziahziah ni ei. Hong ding ziahziah, ding ziahziah. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Nasia takin a dangte khut beng ziahziah ni ei, na ding lai ve ua. Ka laisai Topan thupha hong pia hen o, Pannaninda lam pan, Cheras Ria lam pan, Nu Mang Ngekte ahi zong mate, Nu Dimte, Pa Paute, tangvalte Topan thupha hong pia hen aw le, na tu kik vo le. Nakpi tak lungdam hi hang. Tuzan in ah eite tawh hih lai munah hong omkhawm thei i siapa nambat khatna Sia CK, naupangte tung nangawnah meisa kul lo mate, Zomite lakah Topan sathau hong nilhsak i siapa khatvei khutbeng in a muak ziahziah ni. I siapa hong dingsak o, hehpih takin ah khutbeng ziahziah. Halleluiah, halleluiah. Nakpi tak lungdam hi hang, na tu kik o le sia. In ah i siate pen meihset kul het lo, i tate na dong in ah mate, sia bang cihsak lo in ah, CK Khai khong cihsak mawk in mate. Amau i sang na thei zaw mawk in ah, nakpi tak lungdam. Tuzan in ah Sia Kap zong nung Nipi ni zan a mate, khitui naptui tawh Topa maipha zong khawm hang a, tuzan in ah zong Topan hun manpha hong pia kik in ah siapa hong kihel thei. Hehpih takin ah sia hong dinsak in ah khutbetna pia ziahziah ni, Pasian mite. Halleluiah, halleluiah. Halleluiah, nakpi tak lungdam hi hang. Siapa Topan thupha hong piaksak ta hen. A biakinn lam zong nasia takin ah Topan a hoih penpen zawhpih ngiat hen la, bodah tampi takte, thum nai lo mi tampi takte Jesu khe phungah tunpih zo Topan hong suaksak ta hen. Kai leh, sumpi, tuzan in ah biakpiakna lui nuam ahih manin ah upate thum hong pai un la mate. Tua khit tak ciangin ah Sia Hau in hong apsak hen la, tua sungin ah sanggamnu Sian Lun in ah phatna la hong saksak ding. Tua khit tak ciangin ah Pasian kammal ah pai pah ding hi hang. Palem pai phia leh. Lasa dingte zong na kiging hun la, neihsa ap nang nei ning. Topa, nangmah in kote ka nuntaknate hong sing hong kem in. Tuni-in ah Topa Pasian cialpi, nitak masa Topa Pasian nangma ompihna, nangma hoihna le na hehpihnate hangin biakinn sungah hih zah hong kaikhawm na hih manin na tungah lungdam in na min kong pahtawi uh hi. Topa Pasian, tuni-in ah ka piakkhiat uh sum le paite nangma kiang pan ahih manin nangmah kong pia kik uh a, na minthanna, na vangliatna le na gamzaihna in hong sansak inla, a piakhia na tate mahmah zong Topa, piakkhiatna a thak a kitelna vantung kongkhakte hong in na hoih tampi a ngahna uh hong suaksak ta in. Na Jesu min suang neihsa khempeuh na khut sung ap in thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lasa dingte Jesu min tawh muak hi ni leh. Halleluiah. Tuni-in ah hih bangin ah ama biakinn siangtho sungah Pasian min phat khawm thei dinga hun hoih hun manpha hong pia ahi i biak Pasian minthanna le pahtawina masa in tang masa ta hen. Hih zah liangin cih tawh Pasian min phatna hong nei nuam ing ei. Ka Topa in ah lamdang diak sa ing, hih zahtak ding sanggam ngei. Pasian kammal ngai dih, kigingta ia guai. Ka nungzui uh leh bang le bang le. A ngai zaw lai in. Bang le bang le. I siapa kammal i kawm ahi ve tua pen. Khatvei lai, bang le bang le. Pasian thu ngai dingin tukhin photphot ka hih manin ka nuntakna bel kilamdang pelmawh inteh. Khut beng ziazian, kipsak ziazian e, halleluiah, halleluiah. Siapa hun tampi tak pia nuam ahih manin ah, aman a deih tantan hong zat nadingin ah zahtakna lianpi tawh a sam hi. Khut beng ziazian e guai. Beng lai lel sin vua. Bet cih taka beng lel vo. Sawmte ta peuh leng a kibeng zo hi lel ei guai. Beng vo, beng, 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 beng. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Na khutte uh lamto sin vua le. Ka lai sai guai, tua na laptohna na khut pen sumpi khawng kidon tak ciangin ah a pia yawng deldalte pawl khawng pia nawn kei ta hen la. A khayan yawng pian, khat bembem ci a kigelhte khawng pen a pia zo ziahziah din Topa'n vang pia ta hen. Lamto lai. Tua na laptohna na khut pen guai, zawt en vel sin vua. Suai zung bulh tam man lua ki om nai kei maw taw. Tua kipanin tua na khut pen awng lua mahmah lel ahih manin ah, a tam man penpen teng tul teng za lawm a sim diamond zungbulh, kham le ngun zungbulh tawh Topa'n hong zep hong puah ta hen. Khut beng, beng, beng. Na gil lawng, na gil, na gil, na gil, na gil, na gil lawng, na gil lawng. Tua na zawt hialhial na gil pen zawlta neihna khawng na pa hi kei ta hen la. Numeite a ding ka cihna hi aw. Tun tuate khawng pen Facebook tungtung ding hi se ve. Na sa leleng. Zomite bil level pen tua ciang baih tak ciang. Ok. Zut hi aw, zut hi aw. Tua na gil pen na duh na deih teng khawng kholna gu dawng hi kei ta hen la. Topa koih nop teng beng mah kikoihna hi ta hen. Khut beng, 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 cih taka beng. Na khe lawng, na khe lawng, na khe, na khe, na khe. Tua na zut hiauhiau na khe pen palik len lam khawng paipai nawn kei ta hen la. Zato lam khawng paipai nawn kei ta hen la. Beiik lei khawng ka tam lei ding khawng paipai nawn kei ta hen la. Zusai khawng paipai nawn kei ta hen la. Tua kipanin America paina khe ta hen. Gam thumna paina khe ta hen. Khut beng awng ziahziah hen. Halleluiah. Amen. Ci lel sin vua. Halleluiah. Ngaihsak lai. Halleluiah. CK Khai pen a taktakin a ka muh patna hi a ci teng khut lam sin vua. A taktak mu pan teng e mawk peuhmah guai. Covid-19 lai na si mawk leuteh a kimu lo ding tam siang e le. Topa'n nang pen kei mu ding ngiat ang nuntaksak lai hi mawk na hi ve. Hampha lua. Halleluiah. A masa pen a Topa tung lungdam ko ing. A nihna tutung ZCA Malaysia kong bat theih nadingin ah a masa penpen ah Sia Thang Sen in ah, Sia Khai aw, ko kiangah camp tentan pia thei leng ut si hang ci. Bang hun teng ka cih leh, Sen kum thak sung teng hong cih tak ciangin ah, Sia tua leh i Zomi crusade khawng tawh kitaih dei ve maw ka cih leh, hi ven, ahi zongin ah en mi nasepna zong i thusim lohna hi lo zaw in, kan nei lo a khuasung a vak ngam lo ding veng le pam a zukham khat le nih hong pai ding tua teng ngaihsutna hi lel hi. A taktakin ah mi zong a tam lo ding kei siapa zong hong ngana ing hong cih takteh, ei tua leh le mei hong pai ngei cin kong pai a, kong pai ding tak ciangin zong kuamah theisak vet kei nin hong lut kheu nin tak ciangin ah ciahziau ni ngei a hangin ah pawlpi kinei ta ahih manin ah nidang lai danin ah khat nih ding tam zo lo ding hi, kuamah theisak vet kei ni ka na cih hi napi in, a hotel booking vai ding a kisap takteh hih lai munah i siapa Sia Lian Bawi a hopih loh phamawh tai tak cianga, Sia Lian Bawi zong a om khinkhen ang na kamtam hi ding hi ven. Tua hong kithei kawikawi in tua ciang hong bangto hi in, tua kei le kei pen ciah dingin ah 12 khawng ciah dingin ah tua takteh Kawl pana Yangon leng kei ni Yangon pana Singapore a crusade zom dinga nungkum peka hong sap uh hi in ah, bang le bang hileh kimu kik thei manin ka lungdam mahmah hi. Hih lai mun kong sih khak tak ciangin a khatna ah Pasian zom ah Sia Gen Pu zong phawk ing ei. Sia Gen Pu pen Zomi IC lai-a lawmten zawn la sa ziahziah in, ken tua lai munah Pasian la ka sak ngiatngiat leh Sia Gen Pu in na lawmten zawn la tawh, bang la tawh, gam ngaihna la tawh sa ziahziah nang a tua kawmah Pasian la nong sak ngiungeu pen ka lungtang lawng lua mahmah in nang tawh crusade bawl khawm ni ong ci-in tua teng pan a kilai mun ong sik kha. Tua khit tak ciangin ah, Khanan te tawlngak kum pen Sia Mungpi in ah, Sia Pau Pu tawh, kei tawh, nang tawh, ei teng thum kipawl in ah crusade bawl khawm ning ci-in ah Zomi crusade ah ong sam in tua teng pan neih beng sik kha. Tua tawh hi leh thum vei hi in ah kong pai sim in ah i siate kilaih in ah thum vei mang sik kha ing in ah, siate a kilaih masiah pen kisik kik thei lo dan hi in ah. Na dan uh pen siate a kilaih masiah pen a kisik kik thei lo dan hi in ah, kong sik ding ka ut a leh Topa aw, sia siate ong laih mengmeng, laih mengmeng, laih mengmeng, laih meng. Khel zia, khel zia, khel zia. A upate nangawn sia suak to mang hen Topa aw, ci-in bel thu na ngen sam lo ding hi. Halleluiah. Nui siusiau vo guai, inn tung leng i nuih nang om het nawn lo ai aw. Inn khawng tung leuteh lum dik kithawi leuteh na lupna kim tengah namsia khawng vakvak dingin maw. Nui zo nawn lo in dehte tapin a tawpna na lupna kim bang tung, bang tung teng bang pen san ziazua liang ai. Calvary mual mahmah bang kei. Lungdam mahmah hi guai. Topan thupha hong pia henla, Topan lem a sak a leh June kha khawng ciang zong hong pai kik kha ning in maw. Tua ciang na kimu leuleu ding. June kha kong pai kik takte guai, kei bek hong pai nawn lo ding. Hi se ve. A hang in ah ka lawmte tawh hong pai sawm hing. No na zang na pu bel ciang lawh tawh hong pai ding. Topa kammal i sim diam guai. Lai Siangtho bup tengin lamto zihziah sin vua le. Lungdam lua, lungdam lua, ka laisai ka paina khempeuh Lai Siangtho bu tam a pia, a pua penpen pawl hi uh ci. Topan a puapua zo ding thupha pia ngiat ta hen. Na puakpuak Lai Siangtho lam hong lak ta hen. Hong makaih ta hen. Na ma hong vangsak ta hen. Khut beng, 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 citaka beng, sawm, citaka sawmte ta. Halleluiah. Praise the Lord, praise the Lord, lungdam ei. Den ciang na ki-apna kong sap kuan tak ciangin ah music tumte hong tai phei pah un la, hih lai mun ahi om khin ta maw. Lungdam ei. Music tumte kong et leh tuni kong velvel leh bil bahbah om kei uh cin a khatna ngah uh ci. Kei bel ka muh khempeuh sai lele. A hang in ah speaker pawlkhat in ah gen lo ei tak cia kei bang music, worship tung khawng ah puansilh nikten khawng le bangci dia bil bahbah kheng vala kizepnate khawng bang ben deih ngiat lo, hoihsa lo ka hih tak ciangah gen pahpah lel in ah kong sai, kong sai zawh lai teng hampha kisa lel un. Bil bahbah lohna khawng pen pianthak pahna bel hi kei e maw? Ahi hang i mai-ate sang i hoih zawk masak mah a kul ahi ve. Amen ci lel sin vua. Halleluiah. Tua dia thupi hi e, tua ciangah bil bahbah hong mu keng in ah phadawm ci ni, ahi hang hong lim phat lo nai kei ning, zing ciang cian lai in ah. Dena lasa Sian Lun sanggamnu zong Kawlgam man ka kimuhpih khat uh hi. In ah mailamah a sunga khaute pawl a dawk lo khawng zong i hanciam ding thupi ahi ve. Khut beng leuleu vo. Oh, a bang nui mawk ahi mah sia. Amah zong nui hi lai ahi ve. Ei sang tha ngah zaw lai. Kam ka liang a. Guai, sia si ci kei un aw. A sia si mah ka hi aw. Ok. I thulu ding pen tuni le zingciang i thulu ding nitak i thulu pen zingsang sun a bel ko Mangmuhna pawlpi sagih sung pan khatna zo ta, zingciang nihna zom ni na. I thulu ding pen tuni a kipan i thulu ding ka cih hangin ah tuni zakte tuni le zingciang bek hi na. Mittawtna pan thupha ah ci sin vua le. I thulu ding bang ahi ta? Mittawtna pan thupha ah. Blind to blessings. Praise the Lord. Mittawtna pan thupha ah. Thu kong gen mai na hih lai munah Siapa Sia Langkap pen US ah kithuah, Malaysia ah kithuah in ah a kiniamkhiat mahmah Pasian nasem sia khat hi guai. Kei bang Phone sum khawng a kisap hunhun ah hong thun thei hi ei, khatvei maw tua sia. A kisap hunhun ah khatvei hong thun thei hi ei. Lungdam mahmah hi, Pasian a it mahmah siapa hi ei guai. Hong tamsunna am bawl vo. Ka nung hong zui zuaisuai dih vo leh. Jesu hong tung ta hi. Jesu thu a zak tak ciangin, when he heard, na gete huau inla, i mai-a pang paipai le bel America pai kul lo ding dan hi. Ci o. Ci, ci, ci. Amah khat vei takte tawm khong i pau zel keh min a thei lo khong sa in maw taw. Naupangte khong a thei lo san, he doesn't know khong ci mong kawkawp thei e. I tawh cia i hong lah pianpian kul e maw. Mangpa khong maw guai siam lut kul lo hi. Siam lut kul lo. Hai pian leng kitanpih baih zaw hi ve. Kawlpau zong tua dan mai ve. Be tua mah le ci hong kawm an te lo. Bear. Hai be ei bel tanpi nuam lo in a mala lo gawp e. Sapi pila khong kawm an te lo. Her, ci le. Tel vet lo aw tua bang pau le. Ka nungzui vawh le, when he heard, Jesu hong pai hi, cih thu a zak tak ciangin, nakpi takin hong awngkhia a, Son of David, David suan tapa, Nazareth khuami Jesu aw, kei hong hehpih in, a ci hi. Mi pawlkhat hi lo, mi tampi, many, many, mi tampite in amah a mawhsak hi, a khambawl hi, a on nawn loh nadingin. Amah ahih leh a nakpi zaw semin a awng hi. Jesu zong hong dingin, hong tawlnga in, amah sam dingin mite a sawl hi. Old King James panin ah kei siam danin ah direct in ah bata kong pian ahih manin ah nang Lai Siangtho tawh kituak kei a leh na na telsiam un ci ken a masa hi. A masa penpen ah Bartime kua ai ta tua pa pen? Ngaihsak, ngaihsak, bang ai ta, kua ai ta? Bartime ci vawh leh. Mittawpa min pen bang ai ta? Bartime ci vawh, belipi hi kei ei. Bang ai ta? Barpi hi kei ei, Bartime ci vawh. Mittawpa min pen bang ai ta? Bartime. Bartime pen a mittaw maw, taw lo? Ngaihsak, taw maw, taw lo? A tawt tak ciangin amah lungkia in thanem in, vulning niangin, kei pen ka khantawnin mittaw ding ka hi hi cin lungkia thanem in kiu khat ah la a phuakphuak na. Lungleng khuangaih takin a kapkap na. A lunglen khuangaih ding na mun ah mittaw in a om laitakin tu khinkhian maw Jesu thu lungngai? Tel maw, tel lo? Ngaihsak, tel maw, tel lo? A man pen kei mittaw tawh si ding hing cin ngaihsun maw, ngaihsun lo? Dam sawm maw, dam sawm lo? Ngaihsak, dam sawm maw, dam sawm lo? Na nuntakna pen tu-a ciang tawh a songtat dingin kingaihsun kei in, a khangto lai ding, a gualzo lai ding kimuhmuh in kut pe. Ong, ong, ong. Biakinn pai ci khawng pen tu khian kuan a kam uih lian a cipcip ding hi lo. Kalkawm a khut khawng zep tentan ding hi lo. Kham lam a bel khua ram a ita kalkawm a khut bel kizep thei ahi ve. Hih khawng kalzep nang om lo. Ong ziahziah ding, khut beng ziah ding, so ziahziah ding. Amen ci sin vua. Mai-a te khawng in a maitang san pen khawng, aw khauh pen khawng ong gen na le tua kammal pen mathuai e, lakhuai e cing a su ding in a khut beng ding, ong pah ziahziah ding. Deihtak a ong ta leng ham ci, ham mai ma ci ma. ZCA te pen so selsel ding, praise the Lord. Mundang bang hi leh khut beng dingsak ziahziah ding lai ka hi ve. A yang hi lai bel sawl kul lo a, ding le lang lam kai tak cia bangmah gen lo ka hi ve. No na dan uh pen tu kiai kuai maw. A mai penpen khua tui cih pen maw, ding a khut beng ziahziah ding hi ve. No, kalkawm a khut zep pah ve. Ai, na lawmpa kiang suai kai. Na lawmpa in zong a sam hawi zo sa ing. Bang siampu teng zang liang hiam? Lunget khawng nei mang hen la, meh loh theih loh dingin Topa'n bawl le pha sa ing. Amah bel a tha cingin kilawm lai, phadawm lai. Eng se kei un aw. Tom kilkulin sauksak se kei un aw. Na sam khawng mun phiah bang lo ding ahi. Ka ka cih teh a nang a hoih hi ci nai tuan lo hi. Na lungdam pah ken, hong sual toto lai ding hi. ZCA pen siang ngen leng hih lai khawng pawlkhat sang kei inntek zaw ding ka hi ve. I tel siam hia? No sang kei inntek zaw ding ka hi, tua hang a ken hong it mahmah, hong ci ngam cihna hi. Ok. Bartimai in mittaw tawh a nuntakna a bei ding a ngaihsutna. Ngaihsun maw, ngaihsun lo? Ngaihsun maw, ngaihsun lo? Dam sawm maw, dam sawm lo? Halleluiah. Nang pen Malaysia ciangah worship backup ciang khawng le worship makai khawng cia le asa sem khawng le sente sai khawng a saw hai ci a, a lo bang a cih ciang khawng bek nang pen a ngai ding a za ding kisa ken aw, hong ci vo. Khantoh sawm ngiat ding. Khantoh sawm ngiat ding. Halleluiah. Halleluiah. Khantoh sawm ngiat ding. Na khasumte khantohsak sawm ngiat ding. Malaysia ciang pai cih bek tawh lungkia a lamkal a kei bang pak hing, USA khawng bel ka tun tak ciangin a kei bel na sem pan ding ciang ngaihsun lo ding. Malaysia ciang pan zong inn khawng mawtaw khawng neih zawh sawm ding. Khantoh sawm ngiat ding. Bartimai in dam sawm ngiat. Bartimai in dam sawm ngiat. Khantoh sawm ngiat ding, khut beng. I gen nop bel tua hi kei. A zom a pai pah ni. Aman Jesu thu za maw za lo? Za maw za lo? A zak tak ciang awng maw awng lo? A on ma-in bang masa? A on ma-in bang masa? Bang bil masa hiam, za masa ci vo. I bil kawk leng bil masa ci bang. Tal kawk leng tal masa suak ve. A zak ma-in bang masa, sorry. A pilte le pil kikhawl cih dan mah. A pilte tawh kihel hong pil cih dan mah. Nautang kikhawl in tun hai ci ping hi. Mun dang khial kei maw, tun hong khialsak gawp vel te aw. Kilawh dan ei guai tuate paw. En bawk leh, a kiko ma-in bang masa? Za masa maw, za masa lo? Jesu hong pai hi cih za maw, za lo? Mite in Jesu zong leh bang tawh zong? Bang mit tawh, muhna tawh ci maw? Mawk lela mit tawh ci mawk. I gawk peuh mit tal nak bil. Bang tawh zong? Muhna tawh zong maw, zong lo? Na gen uh mah nei, mittang tawh muhna tawh zong maw, zong lo? Mite in Jesu mu nuam leh bang tawh zong? Ngaihsak lai, bang tawh zong? Muhna tawh ci vo, bang tawh zong? Muhna tawh zong maw, zong lo? Bartimai pen a mit tawh maw, tawh lo? Aman a muhna tawh a zong theina. A muhna tawh a zong theina. Ahi hang aman bang tawh zong a? Halleluiah! Halleluiah! Muhna tawh a zong thei lo pa in, a mit tawh a zong thei lo pa in, zakna tawh Jesu hong pai ta hiam cih ngaihna tawh aman a bil tawh Jesu zong hi. Na bil pen mi gensiatna teng zakzakna hong hi lo va, Jesu zonna bil hi ta hen. Khut beng awng ziazia, halleluiah, halleluiah. Halleluiah. Ei bel mi khong kigensia pian, nui bang ci, nui ci bang bang ci, nui hi maw, nui sang hi kei sin gen lai sin bang a le ci maw. Na bil in nang thusia khong zongsak kei mawk na hi ve. Na giate uh ho khenkhen o. Na bil za siam ta in ci o. Ei i bil in Jesu zong maw, thusia zong? A bang Jesu maw, kem kam. Nak ka buai lo lailai. Puan vom sit lailai, nak ka buai lo hi ve. Jesu zong maw, thusia? Jesu. Uang lo kawh. Ei pen khat veivei tak ciang i bil in Jesu zong maw, thusia zong? A manin gen lel vo, bang zong a? Tua kipan na bil pen mi kigensiatna, mi kilangpanna khawng a ngaingai dingte hi nawn lo. Tel maw, tel lo? Hua lam khawng pana, gam thumna khawng pana live khahte i mi khat tang gensiat hen la hi lo. A live pen view 500, 600 bang pha. Thu taktak gen le hoih tak ngaihsak ve vua. Thu taktak gen le lah hoih tak ngaihsak lo. View 200 zong pha zo lo. Mi khat gensia le 200, 500 bang pha. Tua sung na innkuan bup va pa nai ve vua. Na bil in maw hung ci vo. Na bil in maw. Thusia zon sangin maw. Jesu zong hen la ngaingai le kikhel zo ding nai ve. Khut beng, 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 bet cih taka beng. Halleluiah. Ngaihsak lai. Halleluiah. Phone nei teng khut la vo cih kul kei, mi kim na nei hi uh teh. Na phone sung uah Pasian nasemte i thugenna hoihtaka guang ding. Halleluiah. Na nasep kawma hong ding e. Na lup ding cianga hong ding, ihmu suak dia poina om lo. I to siam hia? Korea zatlan kong pai za thum valval en inah, mittak lianga e tawmna, na phone bang kiasakin na tal kong ding sa, deih na sa na. Phone gol la deih si, na tal la kisat kek si. Ute naute, na phone in Pasian na sem thei ahi ve. Na nasep kawmkawma na phone ah Pasian thu, Pasian la te download ding, koih ding. Nasep kawmkawma tuate hong ding, la a pai leh worship hi pahpah le lai ve. Halleluiah. Gen nopna bang Pasian thu, Pasian la bek na bil a bangci ding, zazasak ding. Leitung thu mi kigen sinang ki mi kilangpannate khawng bek pen na bil a ngat lo ding. Hoihtak ngai, hoihtak ngai, hoihtak ngai. Bartime in kuang tawh ahih kei leh ama i puantualpi tawh sum ngena huhna donga Jericho lampi ah a tu hi maw hi lo? Hi maw hi lo? Nidangin pen aman a bil bang ngaisak hiam cih leh tua sumtang a kikhiah pen matang bangzah hi tam? Tua kikhiah pen matang bangzah hi tam? Tua hong pai phei khat om veu bang hong khia tam maw? Tua hong pai phei khat sem maw? Tua pen numei aw hi veu bang hong khia tam maw? Nidanga a ngaihsut a lunglut pen bang a kim a pama a paite khigingza in bangzah hong khia tam, bangzah hong khia tam, tun a gindan nu tam tuak pian ta ei cih pen nidanga ama ngaihsutna ahi ve. Ahi hang Jesu a pai ding ni pen aman sumtang a kikhiate sang, a kim a pamate paina khawng kikhigingte zah a tuni bangzah ka ngahna hi tam maw ci-a ngaihsut ding le lungngaih ding sangin, tua teng khempeuh sangin, a ging tuamtuamte sangin, a kikhia sumtang gingte sangin Jesu hong pai maw pai lo cih tungah aman a bil nga zaw hi. Khut beng beng beng. Halleluiah. Ngaihsak, halleluiah. Tua hi tak ciangin na nuntakna, ka nuntakna ah leitung thu le late ngaingai ding hi peuhmah lo hi. Telsiam maw, telsiam lo? Mi kigen sialang panna thu sia siate ngaingai ding hi peuhmah lo hi. Jesu aw na zak nadinga Topa thu bek lungngaingai ding. Jesu thu peuhmah pen na bil tawh zona nei ding. Praise the Lord. Amen ci vo. Halleluiah. Teci khat hong pang ding kai ve. Tahan ah khawmpi om. Tua khawmpi man ding ni sunin ah tangval khat hong hawh ahi ve. Tua tangval hawh pa in ah, "Hello siapa, teci kong pang thei dia?" ci. "Kei nitak an nek hun ta in a sawt kei ding leng pang ve," ci. Pawlkhat teci pang le pen ka dam hi cih ziau lo ding khawng pen a suah kum pan ang pan mawk in ah. Tua dan khawng zong nom vo le kikhel le lun. Teci pan khawng zong pen a so velvelte pan dingin tua tat hong kuia 99 lai khawng bek pan a pat di lo ahi ve. Tom kim cia pai to ziau ding. Teci bang ci hong zong pen mipi lakah nipi ni biakinn sun bek hi sese lo ahi ve. Na inn vuah pang hi diat ding, na nasep thei pang ding a man hi ta ahi ve. Ei pen teci pang ding khawng pen nipi ni sun mi tam ding khawng ngak sese ahi ve, tua zong a man lopi hi. Na gete a dek pan mek inla tua zong zuih pah lian ding hi ci hong. Tuan tuni bang nuam mahmah ahi ve. Tuni bang nuam mahmah ahi. Worship manta sumpi dong. Sermon hi ziau lem mahmah ahi. Thuzaksakna khawng zong koihkoih kul lo ahi ve. Nina bang, banga thuzaksakna om. Information platform om lo. Pulpit tung pen media platform ahi ve. Tua siam hia le. Pulpit tung pen bangci genkhiat kul. Tun pen Messenger group om maw om lo. Viber group om maw om lo. Tua teng pan thu kisak ziahziah ding. Nipi ni sun khawng pen thu hun zaksakna khawng a pulak dinga upate khawng kituh liang kul lo ahi ve. Pawlkhatte pen thuzaksakna gen kha kei le pen a kikhop bang pen maitai zo lo mawk in ah. Thuzaksakna ning om kei le zong na tawmna a om lo nangawn a zasak dinga pai to in. Ute naute tuni thuzaksakna om lo ding hi cin tuaksuk kik ahi ve. A om lo nangawn zasak dinga pai to lailai mawk. Na giate huavin la lawm aw na pa a cih nai lo hi ci aw. Halleluiah. Ong en vo le ken a teci panna sau kha le ci huang ning pe khawm. Aw lawm na pan bel pang ve ang kei an ne di ta ka aw ci. Ong pan, ong pan takte zak nop sa lo ka khit yung luang lian in ah. Ka an nek ding mangngilh in ka nek sang ka gilvah zaw ahi ve. Tua pen bang hiam cih na ngaisin vua. Amah pen lo kuan. Lo a kuanna mun pana gulgu nei mahmah, a gul min zong thei nawn keng e, hong gen mai ven. Gulgu nei khauh mahmah amah pet tu ci mai veng maw. A tuk tak cianga amah tua lai muna, tuk ina a tawpna ah nailang khit khong tak cianga phawkphawk nawn lo pah. Tua le a lo kuanpih a gam paipihte ina a muh tak cianga a lianga pua ina a khua ciahpih. A tomin gen to leng Kawlpi zato hong tung ta. Kawlpi zato hong tun tak cianga siavuan lian pen tawh kimu a vel tak cianga a sia sa teng mual ta. Mi mel pua nawn lo, sat dup sa vive banga a cia sa teng san mang ta. A tawpna ah siavuan pan a tawpna bang gen hiam cih leh, ute naute aw, kong siang gen hi, kihehnem siam un. Tuni a i nau gul a tu pen tua, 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 tua namte hi a, tua bang gul tuknate pen nai lang sungin hoih taka i et man kei, operation i bawl man kei a leh hihte pen a siasa a khuak sung tungin ah, a lungtang sung a kalte sungah tung ziau in hihte pen amah a ni a a si ding hi. Tua ahih manin ah na cina uh pen gul i tuk, na cina uh pen ciahkhiatpih un ci-in ah ciahsak a sawl hi. A tua pen aman a pau zawh nawn loh hang a bil ah zata ahih manin ah a sanggampa kiangah, U aw, siavuanpa gen dan ahih leh a si ding hi mawk ka hih takteh ka sih ma teitei in ka bil in a zak tawp dong ciangin ah CK Khai la phuah, ka lamet ngam loh thupha, ka san ding kilawm loh thupha ci hong honsak in ci hi ve. A upa nung tua a nget takteh phone khat bek a neih pen ken zong zang nuam ing ci nawn lo. A sanggampan ka sih, ka khuaphawk dong ciang, ka zak dong ciang tua la hong honsak in ci-in ah Bluetooth tawh kei a honsak hi. Hong in ah tua leh tua la repeat sak in ah, repeat a koih in ah Bluetooth ah hong hong. A peti dawng ning leh power bank tawh join in ah tua tawh la hong hong hong. Sih ding ngak in ah meltheihte zong hawh diamdiam ta, pai diamdiam ta, a kuamah bel si ding a lamen. Vaikuan dingte kuan ngam nawn lo, khualzinte khualzin ngam nawn lo a, tua in ah meltheihte zong kim pian ta. A lamdang mahmah pen. Aman tua la pen koi lai mun tha ngah mahmah hiam cih leh, a tang khatna ah, haksatna le natnate in kei hong tuam zel a, aina, bel ding nei lo lam-et bei kei kapkap ing, ka kahna aw gingkhiate Topa in hong za a, ka ta aw lau ken nang tawh kong omkhawm ci. Tua lamah pen aman tha ka ngah lua cin repeat sak paipai sak. A lamdang mahmah pen si ding a kingak, zato siavuante zong hih bang dan gute a kithun kha, a ngah kha mi peuhmah pen a ni a nai in ah a si hi, tua ahih manin a ciahpih un a cih ahi ve. Tua la hong ngaih zawh ni thum ni li khit tak ciangin a ci a sa a mual teng khempeuh hong bei siang hi. Si maw, si nai lo maw, an piak kul lai ding maw, piak kul nawn lo ding maw ci-a a nu ama lupna khan ah a pai phei a, ka laka a hon pen lawmpa pen dam lua kisa, ka den tung tu khin ta. A nu lamdang sa kawi phei. A ci a sate pen gul i tuk bang nawn lo a dam siang sinsen. A tawpna aman bang ci, natna satna hangin, gul i tukna hangin dam lo in lamet ka bei laitakin siapa aw, na la in, Topa zah na la in hong damsak hi. Siavuante kiang pan a zak in, siavuante kiang pan a zak thu in si ding hi ahi ve. A yang Topa kiang pan a zak kammal late, lamal music ten ama ding damna ahi ve. Na lunggim mahmah takte maw, na singim mahmah tak ciang na zak thu pen bang hiam cih ve, lunghimawh huai mahmah pen. Nang na lamet bei laitak khawng, na lungkiat mahmah laitak khawng, na lawmte khawng in ka laisai nungkal in maw, lungkim mahmah khat maw, inn sangpi tung pan lengkhia hi ven ci khawng sa lete sem nuam pah ding na hi ve. A lunggim mahmah khat maw, biakinn pai le maw, a tawldam in maw, suakta hi maw ci khawng sa lete tua mah nang zong hi nuam pah ding na hi ve. Tua ahih man na zak thupi lua, na zak thupi lua, na bil in leitung thu ngai a, a zon theih mah bangin Topa thu zong thei hi. Bartime a mit in Jesu a zon theih loh laitakin a bil tawh Jesu zong ahi ve. Halleluiah. New York panin ah sanggam pakhat in teci hong pang hi. Nitak khat ka ihmu thei kei ci. Ihmu thei lo ka hih manin ah ka ihmut theih nadingin ah a kisa hiauhiau la ci-in ah CK Khai la ka hong ci. Ompihna kei sakna pen ka kha in ciktui bangin a lunggulh penpen, a dangtak penin nong ompihna hi Topa. Tua la hong hiauhiau va, tua repeat a koih. Tua pen amah a Pasian thu lunggulh lua zong a hong na hi lo. Ihmu thei lo, ka ihmut theih na tua la ka hong ci. Tua le tua la bek hong in hoih sa in repeat sak a koih, cycle a koih, pai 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 pai, a tawpna vial bangzah hiam khat a pai khit tak cianga Kha Siangtho in na lawngin khitui naptui luanga ka laisai ci-in lawmpa pen Topa lawnna tungtawna lungsim suahtakna ngah in tua tawh a piangthak kikhel hi maw. A siapa phone set, "Hello siapa, CK Khai la ka ngaih ngaih le kei tun khamuanna suahtakna ngah mawk ing in ah, hehpihna tawh ka lungdam lua mahmah, ka lungdam laitakin tui nong phum dia siapa," a cih leh a siapa in, "Tui i phum ding zongin lawm, zingsang nai 4 sat panin a lum lai o," ci ahi ve. Khut beng lel sin vua. Halleluiah. Na bil in Jesu zong thei aw. Amen ci vo. Mi kigensiatna bek khawng za nuam kei sak in aw. Amen ci vo. Na bil khawng pen Topa thu zakna nei ta in. Amen ci vo. Khut beng, khut beng, khut beng. Halleluiah. Bartime a mit taw maw, taw lo? A tawt laitakin aman bang tawh Jesu zong ai ta? Zakna tawh ci vua leh. Jesu hong pai maw hong pai lo ci a man ngaihsun maw ngaihsun lo. A bil dawh maw dawh lo. Tu le kipanin na bil dawh pen kuate kigensia a kua le kua kitawng a tua a monu le a teknu maw a mopa le a makpa maw ci hi kei ta henla Jesu thu zakna in bil kidawh ta hen. Khut beng, halleluiah. A nihna ah Jesu hong pai hi cih za maw za lo. A zak tak ciang let pai hi cih a omna. A kamcip hi a cina. Bang ci ei ta? Awng hi. Bang ci? David tapa Jesu ci maw ci lo. Son of David, David suan Nazareth khua mi Jesu a cin kiko maw kiko lo. Awng maw awng lo. Ngaihsak, Jesu sam maw sam lo. Khatna ah bang tawh Jesu zong a, zakna tawh, bil tawh. Nihna bang tawh Jesu zong ai ta? Kam tawh, otna tawh, khut beng vua le. Halleluiah. Tua i tak cianga mawng hung ci vo. I kamte in maw, i kammalte in maw, i awte in maw, Jesu zong thei ai ve. Ei a bel pusi ai kam su ko, si su ko na cih bangbangin piang ta hen no. Tua bang tawh Jesu kimu lo ai ve. Topa aw, kei hiah om ing. Topa aw, kei hong lawng in. Topa, kei hong phong kik in. Topa aw, ka zu ka za pan kikhel ngam in. Tha hong pia in. Na kam in Jesu zong thei ai ve. Na dang na lei khong pen maw, mi thanemna khat lel khong kokona gensiatsiatna in zang nawn kei inla, Jesu zonna nei ta in, Pasian phatna in nei ta in, Pasian pahtawina nei ta in. Khut beng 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 beng. Halleluiah. Ngaihsak, halleluiah. Ka paina khempeuh ka gen zel, nupi khat, no mel theihte mah hi lel inteh. Kawlpau thei men lo, Yangon pai. Yangon tun takte mawtaw tung pan tuak khia. Taxi hawlte inn ah, aunty la ong, la ong ci, mawtaw sungah tutsak. Amah a mawtaw hawlte lelbel amau pen a sum deih a, a lutsak, a thusiam lo in aman pen, ka lai sai, Topa hoih sa mei mataw, Topa hoih sa mei mataw. I theih lohte nangawn ei hong dawn zen hi ve a ci. Amah bel amah a kidawn a kituat hi in, a tawpna vai zang bilbel ve. Tua pai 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 ta. Mawtaw hawlpa in koi a tuak ding na hia ci teh, lawmnu'n dawng bel lo, bang hang, a pau in cin lo hi ven. Kawlpau in cin lo, Kawlpau tawm polo kha. Beu sim mah leh, beu tuai a mah leh, beu mawngbi a mah leh, koi lai hong paipih ding ci ta leh, lawmnu'n dawng bel lo, mawtaw hawlpa, oh, gim lai, tawl lai, mawtaw kham lai hi in ci. Suli kim teng tung ta, koi lang koih ding ci ta leh, lawmnu'n dawng vet lo. A tawpna, hih pen a pau thei lo mi a hih pi khat a puakha hi mawk ning in, a tawpna kei pen hih nu hangin hong kiman kha dihdih lem kei in, tuak khiau ci a van teng tawh a sawn khiat dah leh, nuisai Topa aw, bang ci ding ka. Halleluiah, Topa a cih leh, mawtaw pan, nang halleluiah te maw? Tuang kiko ci, Sia Mung Tawng biakinn a puakin tung lian ci hei a paina. Khut beng lel sin vua. Mawtaw tung pana halleluiah a cihna, Sia Mung Tawngte biakinn tunsak ahi ve. Na kam tawh Topa kizong thei aw, amen ci lel sin vua. Khut beng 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 beng, halleluiah. Ngaisak, halleluiah. Tua hi tak ciangah na kim na pamte khawng mawk gensiatsiat lo ding, amen ci vo. Ei bel mi khawng gensia kei leng pen i an kam khawng pen lim lo nong ahi ve. Tuni a kipan na kam in Jesu bek mah zong ta hen. Topa aw bek mah ci ta hen. Halleluiah. Na giate ho khenkhen in ah, lawm aw, mi gensiat, mi gensia ken a cih mahmah ciang maw lawm, ka phawk khat om lua ci aw. Ok, tun khat vei ho lai inla, Facebook a fake account te mahmah phawk lua ing ci aw. Ok, en bawh leh. Hei, Nazareth khuami a ci ziau na. Bartimaeus a ci na. Ngaihsak ci maw ci lo. Hei, hua lettama tapa a ci na. Hei, samsaupa a ci na. Hei, mukmul saupa a ci na. Bang ci a, David suan Jesu aw. Hih lai munah Son of David i cih pen mihing lam panin ah Son of David ci-a Lai Siangtho Thak sungah a kilawh masak penpenna mun ci zen ahi ve. Lawmpa pen a mit a tawt mahmah a kha taw lo cihna ahi ve. Khat veivei takte maw, hai na sak pawlkhat khawng maw, na pil khinkhian thei ve kha sung khawngah. Ei lam pan nga guallelh la i cih khawngte maw, khat vei takte Topa zat mahmah mi kikhelna late suak thei lel ahi ve. Amen ci lel sin vua. Lawmpa pen taksa mit taw maw taw lo? Ahi hang Son of David, David suan tapa Jesu a cih pen hih pen. This is the first time that Son of David as a title is applied to Jesus. Jesu adinga Messiah hihna tawh Son of David cih a kilawh masak penpenna mun hi in, a lopa pen taksa mit tawh pa ahi ve. Hoih tak ngai o. Na taksa mit a tawtna hanga nang pen kha gam sungah thuk lut thei lai na hi ve. Tu laitaka na naseppihte sangin pau bel siam lo zaw thei na hi ve. Na khasum bel zong tawm zaw thei ahi ve. Ahi hang amau sangin kha lamah nang pen thuk lut zaw thei lai veve. Tua hi i kidem zawk ding pen. Amen. Halleluiah. Son of David ci-in a ot tak cianga mipite in deihtakin a mawhsak ahi ve. Hih lai munah mawhsak i cih pen a Manglai kammal sungah rebuke ci-in na zang hi. Hih lai munah rebuke cih mawhsakna, kiko nawn ken nang pa ci-a mawhsakna pen ci. A ki-et tak ciangin ah tua mawhsakna rebuke a cih pen a Greek pau in ah emphithymao kizang in ah, a khiatna pen bang, dawite a kihawlkhiat takteh, i lo siam hia? Khaninte a kihawlkhiat takteh taikhia ci-a totna taina kammal a kizang ahi ve. Tua hi ciah hih lai munah mipite in ah Bartimai a totna a taina pen dawite sana taina ahi ve. Hoih tak ngai. Mite in ah dawi le ka awlkhiat tak ciang a zat kammal pen tun Bartimai tung a kizang ahi ve. Tua zahta dawi zah a a niam pen ah a kitai, dai o a kici mipa hi in amah lungkia lo a awng teitei hi ei maw. Mite in na lasak hoih kei, na worship sau lua, na tua ci dan hoih kei hong cih ding pen amau tavuan, nang lungkia lo a na phat teitei ding nang tavuan ahi ve. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Tua hi cianga Bartimai mittawpa a kimawhsakna pen dawisen kausen zah a kitotna kitaina ahi ve. Tua tak ciangin ah ka lung a dam mahmah khat le ka lungsim luang mahmah khat pen mipil khat in a laibu gelhna bang ci hiam cih leh, bang hangin ah mite in ah Bartimai kiangah dai in ci-in ah na na kham hiam ci-in ah a kikan tak ciangin, Bartimai aw pen ngaih lo mahmah ahih manin bil-am lua in dai in a ci hi lo zaw in ci. Hih hun lai in ah tadawngsa mi khat peuhpeuh in ci. Mi bang lo mittaw khelvai khat in ah lamka bawmah tu in ah ci, khutdawh a ngetna ka leh sum hong pia vo, hong huh vo, Kawlpau leh se pia nga pia lo pe ba, se pia nga pia pe ba ci-a huhna ngen thei hi ci. Ahi zongin hih hun lai in ah tadawngsate limlim pen a kam uh panin ah mi min lawhkhuan ngah lo hi ci ahi ve. I lo siam hia? Gentehna pong hih lai munah tadawngsa khat khawng in ah na min hong lo vatvat hen la hi leh vangnei na kisa lo dia. Vangnei cihna om na. Keel khuavak in ah a pong mahmah khat khawng, a hau mahmah khat khawng in ah, "Hello, Pau no. Hello, Man no. Hello, Miss Joy," ci khawng pen lem ahi ve. Ahi na leh zukham pian khat khawng in, "Hey, Thang Cin Lian." Hong thei peuhmah ing ci khawng a lemna. A lemna. Ngaihsak lo sim a lemna. Lem lo ahi ve. Keel khawng a nang vak hiauhiau ding. Ei mite om lo khawng sa ding. Ken na nung khawng pan a, "Hello, Cing no." Hong ci khawng pen vang om ahi ve. Ahi e. Nang kei mi lak khawng pan a, "Hello," nong ci pen kia dia vang kiam huai. Thei ahi ve. Gen nopna bang, hih hun lai in ah ci, beggar, tadawngsate in mi min lawhkhuan ngah maw, ngah lo? Ngah lo tak cianga David suan Jesu aw ci a sap tak ciang a gei-a ten, "Nang pa tadawngsa hi lo maw, nang mi min lawhkhuan ngah kei teh," ci a kham hi zaw hi ci ahi ve. Tadawngsate kam panin mi min lawhkhuan kingah kei mah, aman zong tua ngeina thei. Ahi hang aman a tel thu pen bang, mi min ka lawh theih loh hangin Jesu min lawhkhuan nei ing cih tel hi khut pen. Halleluiah. Ngaihsak, halleluiah. Tua hi tak ciangin na nuntakna, ka nuntakna ah na kim na pam ah u le naute i min le puam lo ah huhna na ngah zawh loh laitakin nang huhna hong pia thei ding Jesu min pen a tawntungin lawhkhuan, sapkhuan, ngetkhuan ngah na hi ve. Halleluiah. Ken gen thei zel ka hi ve. Ka naunu zato a paipih, zingsang na gih sat pan a keima lungchung hite in, "No bang vai?" ci, "Ka naunu kalna dam lo hi," ci. Ka naunu a kap ziahziah a zak uh pen, "Aw hi maw, lungdam hi, hong lut phei vo," ci lo. Siavuante pen nai 7 nai 8 kim in ah amau hong rawng pan ding hi, va kileh kik un ci mawk ahi ve. Sum i piak dingte, sum i piak dingte ve, siavuante pen sum i piak dingte in zong amau rawng hun a kinak a le lut khut hong pia lo ahi ve. Sum i piak dingte hi napi in amau i hun cih lua kilut thei lo zato a. Ute naute, Na cihmawh simin, na lungkham simin, na nat simin, na dah simin, Topa aw na cih theih pen hampha na kisa hiam? Halleluiah. Bartime, Bartime, Bartime in mite min lo thei kei mah ing. Ka behpa min, ka nunote, ka nupite min, mihaute min lo thei kei mah ing. Ahi zongin Jesu aw, nang min ken kong lo thei hi. Beggar-te limlim in ah mi min lawhkhuan ngah lo, ahi hang Jesu min lawhkhuan ngah. Tua ahih manin mipite in ah dai aw cih pen a Bartime i aw ngaih deuh mah man mipi a ding nawngkai kleke hi lo ahi ve. Hi mah ding ahi, bang hang tua mi khat i otna pen mipi a ding a nawngkai lo khol lo mah ding ahi ve. Tua le a nawngkaisak zawk pen bang, nang tadawngsa hi lo maw? Bang hanga nang mi min khoi banga lo? Nang pa hih pa min lo na hia? Nang tadawngsa hiam kithei lo maw ahi ve. Tua takte amah lungkia loin thanem loin awng teitei ahi ve. Na nuntakna, ka nuntakna Topa min a tawntunga lawhkhuan a neite hi hang. Topa min a tawntunga sapkhuan a neite hi hang. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in hong hopih ta hen. Hih lai munah Bartime deihtaka awng a cih pen ama i Greek kammal ah krazo na na zang in ah, krazo i khiatna pen bang hiam cih leh to cry out bek hi lo, scream out. Gawltek lianga, tak lianga awngin tua a otna i a khiatna pen ci. This was his chance and he was not going to miss it. Tua a otna i khiatna pen bang hiam cih leh, hih lai muna krazo khiatna pen bang, tua a sappa pen ci. Pel lo a a kimuh teitei nadinga, a miss het loh nadinga awng hi ci ahi ve. I telsiam hia? Tua a otpa in ah et loh theih loh dinga, zak loh theih loh dinga, et kik loh theih loh dinga, a khahsuah loh theih theih dinga a awng hi, hi zen ahi ve. Thunget khawng pen pongmana ngen ni lo, worship khawng pen pongmana zang ding hi lo. Topa na nong sep loh phamawh, Topa nong lawn loh phamawh, Topa nong khel loh phamawh. Halleluiah. Topa hong pai loh theih loh dinga, Topa lawn loh theih loh dinga lungsim tamzana i biak ding a thupi ahi maw? Ken ka lawmte kiang bang vai hak ka hiam cih leh, lawhcinna ngen kei zaw ni in, khitui ngen ni ci ka hi ve. Pasian nasem khawng maw, worship makai cih khawng maw, kong siang gen hi. Hih pen lawhcinna thusim hi, kong deihsak man hi. Khitui mah i neih a kul ahi ve. Na siate khawng uh khitui luang khawngah thu nget not kei leh i pawlpi hul a kipan dih lel ahi ve. Khitui ngen ni ken ci. Bang hang? Kahneh ding cihna hi tuan lo. Topa nong ompih kei leh, Topa tuni ka sermon-na mi nong lawnsak kei leh, Topa hong kihel loh theih loh dinga ngen pong hi lo, kilawmsakna ngen hi lo. Topa hong kihel loh theih loh dinga, Topa i damsak loh theih loh dinga hanciam taka scream out, awngkhia. Halleluiah. Kammal ngen lamang lungsim puak kham lianga Topa kiang ngen cihna hi mawk ka hi ve. Halleluiah. Nguai, na UN a dingin, i maban a dingin, i nasepna a dingin, tuzan in tua bangin thu ngen takpi leng Topan hong dawng ding ahi ve. Halleluiah. Dentakte ki-apna khat nei ding hiam? Hong pai mawkmawk lo ding hi teh. Tuni a ka ki-apna pen ka khanggui kikhel nadingin Topa hong pai hi ngei. Halleluiah. Tua pai ngeungau ding e. Ei pen siaten ki-apna hong sam dingin ah, khuk ding ding, khut lam dingin ah, tawm hong lawn a leh tuksuk ding ci en lot ngah liang kei ta e. Lot ngah liang ding hi lo biakpiakna khawng pen. Topa tuni nong lawn loh phamawh. Grace pawlpi bang pen Topan thupha hong pia in, tu-in ah inn 200 leh 14 bang pha in ah, zing ciang khat hong lut ding hi leh 15 bang pha to ta. Nipi ni sung kikhawm pen ka uang gen hi lo, 800 900 kipha hi ta. Mi khempeuh zong sermon ki-awn ngam nawn lo. Nai 9 kipan ding, tun ka poster ten leuteh, nai 8 le langa Bible study, nai 9 hunpi ahi ve. Ko Bible study khawng pen a kuate tua pawlte enga Bible study a koih hi lo a taktak a. Nup kei vua ding na sin leuteh. Nai 9 kikhawm ding ka cih uh pen mi nai 9 lap nuam lua kisa tutna ngah loh ding lau in, 8 le langa na tung khol ahih tak cianga nai lang sung a tu khol a, a biakinn sung tung pen mi 200 val bang pha. A tua teng mawk tut in ah, nai 9 sat tak ciang a, worship kipanpan mawk i tak ciang a, hih teng a mawk tut sangin ah, nai 8 lang Bible study koih veve, koih ni ci pong in ah, tua tawh nai 8 lang a pen sermon khat a pai kai ve vua ko. Mipite in pen Pasian thu a duh dan kigen thei lo. Pawlpi mite pen thugen i kipat nak a ahih leh naupang om mawhte thu tuam ci lo ni. Thu ngaihsun thei ahih nak a leh tuni siate in bang thu thak hong gen tam ci a, vasa gilkial dangtak mahmah a kam uh ka mawk ahi ve. Hong en hithiat mawk ahi ve. Tua banga thu ngai ding lunggulh a hong pai. Tedim a Kanbawza a sem khat bangin ah bang ci gen hiam cih leh, Noah thu ka gen lai bang, part 1 gen ta, part 2 gen ta, part 3 na ka gen ding takte amah a khawl sin ding tak ciangah, Siapa aw, part 3 na na gen nai ken aw, keimah kal takte hong pai thei lo ding ci liang ahi ve. Min Pasian thu a duh dan pen kam ka liang a ngai. Tua ciang Grace pawlpi limlim ah hong pai maw tun kiam nei, kap ni maw tun, khat, nih, thum ciang a kikapsak hi lo ahi ve. Kah cing aw, a kim aw, kah theisa maw? Kiamna sam leng mi khit uh nap tui lo, kap ziahziah, a hang pen bang, ko vuavua hi lo, ko satsat, naupangte ko a khe sik simsim hi lo. Amau thu lunggulh mahmah sa Topa nong lawn loh phamawh. Halleluiah. Teci ka pan zel mun dang na za uh tam? Khamtung pana Kawlang paisuk, a lawmpa en daily thongah a khia lian ding ahi aw, nupi khat maih na sia veve uh hia? A lawmpa tawh kisia, a lawmpa pen thongah a khia lian ding. Kawlang paisuk. A inntekten nang lah lunggim cin, ken lah kong huh theihna om kei inah, tua zum inn zen na pai ma inah, CK Khaite kikhawm ni, kei zong kikhawm ngei kei ngei, kikhoppih ding ka ngakngak leh na hong pai hi ni, zei pai kikhawm ni, na vang kik teng sung khia uh ci, hong kikhawm. Tua ni lunggulh tak hang kikhawm hi ni ven, kikhop man tak ciang, khittui naptui luang kawmsa, khutlam kawmsa, bang gen hiam cih leh, Topa aw, ka mawhna hong maisak in. Bang hangin ka pasal lawmlawm hih zahtan mudah kha ka hiam? Bang hangin ka pasal lawmlawm milim biate khutsung ap sawm mawk ka hiam? Ka mawhna hong maisak in, ka sepkhelhna khempeuh hong maisak in. Tua tawh inn lam a ci ahi aw. Tua bangah a lunggulh ngeungeute i lungtang Topan lawng ta ahi ve. Jericho ah mittaw tampi tak, tadawngsa tampi tak a om ahi ve. A yang lungsim khempeuh tawh nong lawn loh phamawh hi ci, Khrahzo kammal tawh, kei nong lawn loin hong nusia ken aw Jesu ci kammal bulphuh pa in lawnna ngah in damna ngah ahi ve. Biakinn khawng na pai veve pen lawnna ngah lo sa nang ciah den kei nuam maw? Topa tuni worship makaite worship makaihna sung hong lawng in. Halleluiah. Topa tuni ka siapa thukhenna mun pan hong lawng in. Kidawh ngiat ding. Praise the Lord. Tua din Topa in vang pia ta hen. Tua lungtang Khrahzo tawh a awng hi ci zen hi e. Ok. Khatna a bil tawh zong. Nihna ah a aw tawh zong. A thumna ah bang ci zaw na hia? Lettama tapa, lettama Joseph i tapa aw ci lo a man. Galilee kimah a vakvak pa aw ci lo a man. Bethlehem khua bawng kuang sungah gan en nekna kuang sungah a kisial pa aw ci lo a man. Nazareth khuami Jesu, David suan aw ci ahih leh, Lai Siangtho siam khat in bang ci gen hiam cih leh, hih Bartime in, hih zahta in David suan ahih lam a gen ziahziah theihna pen, hih Jesu in a ministry kum thumna a cin ding lam a Jericho a nawkna hi in ah, tua Jesu cih a muh ma pekin, a kimuh ma pekin Jesu thu pen kum nih sinsen a zak ngei teng a dawn tuahtuah tak ciangin, Lai Siangtho lui sunga David suan kumpi Jesu a cih pen hi ding hi ci pen a man zaza um khin hi ding hi ci mawk ahi ve. Gennopna a bang, hih Bartime in a thumna ah a sappa pen samsaupa a, Galilee kimah a vakvak pa bek a thei lo a man, Lai Siangtho lui a gen Messiah, David suan Jesu ci in tel ahih leh, a thumna a man bang ci Jesu zon ahi a, a mit a tawt hang, Jesu theihtelna tawh zong cihna ahi ve. Zong mawkmawk lo, Jesu bang ci, theihtelna tawh zong. Pasian thu khawng pen za in, hatah teng khawng bek nui luahluah ding hi lo ahi aw. Tuni na zak thu pen na tel sinsen ding a hanciam ding na hi ve. A gensiate i genna sanga a thuk zaw Topa'n hong hopih thei ahih manin, Jesu tel theih sinsenna, Pasian kammal thukte thuk sem ma tel semsemna khawng pen i thunget nading ahi ve. Ei a bel speaker-te i hatah tomno teng bek post thapai puang mawk in ah, i bil level pen nak niam lua. Na heh le vua le heh un. Zomite bil level pen bang, i siate hatah teng bek a i post kik thapaih pen. Mi kikhelna khitui tak lianga a gennate post khia ve vua. A hatah tomno teng bek mawk post mawk. I bil level na sia nai het lo cihna ahi ve. Hong nuihsak pen hong phat ciang khawng bek en crusade speaker siam a ngaihsun kha hiang. Hi lo hi. I siate zong i mawhsak nai kei. Mipite zong zaza ci ngam keng. Ahi zongin mipite limlim zong i siate i honthawh kawm mah zong Topa aw ka siapa i thugente a thuk zong hong telsak in. Jesu tel theihna hi ve kisap pen. Bartimai a mit a tawt mahmah hang maw, Farisai Sadusite in Jesu pen lettama tapa bekin a theih laitakin hih pa mittawpa in Jesu pen David suan hi cih tel sinsen ahi ve. Tua pa dam ahi ve. Tua hi ciah Jesu na tel semsem leh na nuntakna a kilamdang lo phamawh ahi ve. Mi thu mi la na tel hang bangah a khiatna, a khiatna om lo. Aung San Suu Kyi te, Obama te i tel mahmah hang tu dong ciang i metpihna cinvom ciang zong om lo ahi ve. Jesu thu tel semsem o. Na khamuang semsem ahi ve. Na tawldam semsem ahi ve. Na lunggim mahmah laitak khawng Jesu in kei hong it mahmah hi ci tel mangaungau leh te maw, mi khat i muhdahna lel khawngin na khitui hong luangsak nawn lo ahi ve. Jesu in kei hong nusia lo hi ci khawng tel mahmah leh te maw, na boss te khat lei hawlkhiat khawng tawh na lungkia lo ding ahi ve. Suicide tung lo ding ahi ve. Jesu in kei hong it mahmah hi ci tel den kei lel leh te, na thanem nin gui awk sawm lo ding hi te, innsangpi tung pan leipi tung pan lenkhiat sawm lo ding hi te, bang hang kei hong it mahmah Jesu om lai hi ci-in nang hong phong ding hi ven. En pen i tel pen a Jesu hi loin a leitung na dangte i tak cianga i tel pen hong puksak ahi ve. Na tel pen Jesu hi ta hen. Halleluiah. Mittaw ahi aw, a yang lawmpa pen a kha lamah Jesu nak tel lua ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Na mai-a a dingpa zong Topa hopihna khawng ka zak zelzel. Jesu itna khawng, Topa hong noptohna khawng ka tel zelzel mana kei zong a dingto zo ka hi ve. Hong it hong ngai om mah bangin hong it dekdek mi tam mahmah hi lo maw? Hong phatphat om mah bangin ah, thu zong gen nai lo ah i mawhna hong zung gawk dingah online panin ah a ngaikhol tam mahmah ding lo maw? Tuate khawng ka telna zahzah in nungta ding hi leng leitungah si kikhai om nawn lo ding. Mi gensiatna khawng tawh hih pa maw, a si ding hi leng ka guh ka tang leitung om nawn lo ding ahi ve. Vui mang khin ding ahi ve. Ken ka tel zawk pen bang, leitung bupi in kei hong telkhial zong, kei hong telkhial ngei lo ka Topa. Ei lamah Jesu hong pang cih tel peuh leng i khasiatna tampi takte a vanzang pen suak thei ahi ve. Nang bang tel na hia? An sai na pai tak ciangin menu khat tel mel lo pian na vaikhak zong na duh loh teng tung thei ahi ve. Pai tak cianga an zong ne thei nai lote cih khawng pen nidang la vai lua gual let la ci kei uh naw, sak pin sa lai lel vo. Kituak toto lai uh ci. Nunga bang sushi duh lua kisa, sushi kizial ka vaikhak a leh ka laisai. Anteh honpi mang khat kawlkaiteh khawng kizial a hong tung mawk. Ka laisai hiteh Kawlgam ah zong vok ana kizang lo hi ven. Kawlgam ah vok sang kei hi a sen niam zaw ding maw laizang. Na sa peuhmah ka hi ve. An zong ne thei nai lote mah hi zel ahi ve. An sai na pai tak ciangin a menu nangawn zong telkhial kei, telsiam kei inla, tel kei leteh na duh loh pen khat ana na nek kul bang hang sum na pia kinta, la duh loh si liniang nuangsa na nek kul ahi ve. Na tel loh tawh bek an puai khat hi lel ahi ve. Pawlkhatte bang nasem, company a nasem, a Mangpau tel buang, tel lua buang, nang Mangpau thei maw? Yes, little. Okay, form fill up, order fill up. A mai lai kil, SEX, sex ci lian. A khiatna pen bang, nu maw pa cihna ahi ve. Pa ahih leh male, numei leh female ci ding ahi ve. Sex a kei a sometime. I pawlpite mah i mite sia tua pen. Ya, samsaute pawl dan ahi a, a gen dan. Nu maw pa maw cih pen gelh dingin ah, a pa mah a gelh nang lah om tak loin, M maw F maw a tel ding pen sex sometime. Taka taliba. Form fill up nangawn zong tel kei leteh, pasal le numei tel ding nangawn kithei loin santhai. An sai zong tel kei leteh kivaikhak khial nuam mahmah hi ve. Tua dan mah hi ei. Jesu thu tel leteh, Topa hong itna tel mahmah leteh, Topa nang hong khualna tel mahmah leteh, Topa a hoih dan tel mahmah leteh, hangsan takin ah a kiko ngam, a kiphat ngam hi ei. Bartimai in a sapan nak tel lua. Halleluiah. A sapan nak tel lua mahmah ahih man mi kham ciangciang tawh ama tawlnga lo ahi ve. Amen ci vo. Na biakpa, na phatpa, na zuihpa, na telna kah le na kim na pampa thukingte na awlmawh zo nawn kei ding hi. Khut beng. Halleluiah. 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 Aman a tel thu pen kim le pam pana awgingte hi lo. A sapa hi ve a tel pen. A sapa hi ve a tel pen. Amen ci lel sin vua. Halleluiah. Na gelte deih takin ah a dek pan mek inla, kei nong tel luat sang Jesu tel zaw in ci aw. Khatvei hopih nai la, kei nong theih hang na metna om kei ci aw. Ei a bang ahi a, nak thupi leuh lua. Nue! Ni tu in zi nei ta e. Sangpi le si kikhai ci ci ai tam. Ci ta tua. Ko zi nei lo khong na tel hang bang a na metna. Vok go, bawng go, sial go ding ci lai hi lo. Sangpi in zi nei. Si kikhai ci ciang ai tam, ci thapai. A kei thu lo tawh na Facebook uh kihong thei lo hiam? Kai su kai to leng si kikhai ci vive a bang hi thapai. View le like le share deih khem mun kei ngen sia tang pong maw. Vanlalsailova in zi nei leuleu. Sia si kikhai cik ciang hi thapai. India lama liapa khat in pasal nei, si kikhai cik ciang hi thapai. Na vok no suak le zong si kikhai cik ciang ci nuam lai nute. Lungsim siat dan zezen. Kei thu kong na tel hang bang a na metna uh, cik a ken lak kong piak ahi a. Ka zangkah lai bang numei khat in, Cherry kici khat in, Pakhai, a man pen Pakhai hong ci maw. Pakhai hong neh phei sin, neh phei. Hong pai sin, neh phei, neh phei, neh phei. A tawpna hong en en in a, oh, zani sang tuni na tangsiak tamzaw hi ci lel dih maw. Tua kei tangsiak tawm tua le tamzaw nang kuan hong tuatsak hiam? Ken ka neih hang pawlah lo hing. Hei mama, ei tangsiak mau na lot ngah mawk in a. Ei a pawte zong gim tawl sam lo a. Cika hong puak piau cia kuli a sap ngei cih lah hi lo. Kei nong tel hang bang a, kei zi nei, zi nei le, zi nei lo, na tel hang bang a na metna, a Jesu tel lel ve maw, khut beng vo. Halleluiah. Halleluiah. Na gei-ate beng kheuhkheuh in la lawm aw, i nuihnuih hang ahi mah hi ci aw. Halleluiah. Ngaihsak lai, halleluiah. Ok, a tomin gen ta ni ei leh, tu in ah Jesu in Bartimai i sapna aw za maw za lo? A pai kim lai khawl maw khawl lo? Ngaihsak, a pai kim lai khawl maw khawl lo? Ngaihsak lai, a pai kim lai khawl maw khawl lo? Jesu a pai kim lai khawl maw khawl lo? Theithek kung tungah Zekhe om hi, tua kung nuai tun tak ciang Jesu khawl in dak to hi. Bartimai in sam in Jesu khawl hi. Lai Siangtho sungah Jesu a pai kim lai a khawlsak mi nih kimu a, tua pen Bartimai le Zekhe hi. Na en leteh a tangthu a namtui lo tuak hi. Jesu a khawlsak zote pen maw, a pil pen, a siam pen, tangthu hoih neite, boih degree neite, mipil misiam degree neite le, oh, Mangpau Kawlpau siamte le, music siam, laphuah siam, lasak siamte cihna hi zenzen tuan lo a, a lunggulhte in Jesu khawlsak zo hi. Khut beng hong ziahziah, halleluiah. Halleluiah. Jesu khawlsak nading pen pilna a kisamna, hauhna a kisamna, a kisam pen bang ahi a, lungsim takpi tawh lunggulhna ahi ve. Amen, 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 amen. Halleluiah. Halleluiah. Putek khat khawng tek khiukheu vin ciang khut khun tan le zong maw, a nung hei ding a khawl ding na ut le bang, nungak khat pai pheisak ziau ding hi le lai. Tua hi pen le a pai lai pen. Kua tanu i mawk a hiam le? Kawi lianga, Kua tanu hi mawk ahi a le a aw eu siau siau si e. Tuate pawl pen hiah Sia Lian Bawite maban hi ta hi ve. Ei bel kimoi mikmek lai inah. Nunu piupiu chacha momo lala papa hi nu ei bel. Ngek dan bang bel tho ong tu bang bel i khut bang a vang liang. Gennopna ah bang ahi a, Jesu khawlsak nading pen maw, pil nai lo ei a khawlsak pen. Zekhe in Topa na khawl lo dong ci lo ei aw. Lunggulh taka theithek kung tungah Sia Kam Hau in a gen takteh a mai sung lo mahmah dei manin theitehte tawh kisel ding hi ci ahi ve. Ken mana um kai bang hang. Mihau mahmah pa in a tuntom mana theikung tung kahto ci mawk pen, mi bat loh mana theikung tung kahto ko ci mawk pen kua kipak lai zang ding ahi a. Amah theikung tungah selfie kizaih dia pai hi zenzen lopi. Ei dana a lamdang khat om leh i muh ngei lo khat om leh nui hiah pong khat, nui hiah pong khat. A tawpna nui sitai soi nui pong khat, pong khat, pong khat cin mi zunbuk nangawna pong khat ci lai. Na sabuang ing. Mi zunbuk nangawn sitai san pong khat ci lai. A lawmte man zaih hen nai la. Nui lawm a bang na siam kei tak ci. Nong zaih dan kitom lua ei. A sang ang zaih ve. A nui lam pan hi ci te ve ci la. Zekhe pen selfie kizaih dia kahto hi lo ai ve, i tel siam hiam? Amah pen Jesu lunggulh a kahto, kam khat zong pau lo, ahi hang a lunggulh pa lungtang a theito pa in theikung nung nuai, theikung nuai ah a tun takte bang ci, khawl in ento lel ai ve. Theikung i cih pen maw hong ci vo. Theikung i cih pen maw? A gah leh maw? A min ciang bek a maw? Khawl a a gah a kilo ai ve. Theikung nuai khong pen failang tam mahmah, a nai tam mahmah, a tehte hi hong zut suk kha hen lai leh thak maw thak lo. Theikung nuai a mi tawlnga ci bang om ngei lo, bang hang a zung zong sah lua, tut nading zong lem lo e. Bang hun a kitawlnga a min tak ciang bek ai ve. Bang hangin theikung nuai tun takte Jesu tawlnga hi a, a theikung min man hi lo e, a lunggulh pa a om man ai ve. Theikung nuai pen a nuam lo pen na mun, tehhamna mun hi phial mah hen, a lunggulh pa omna mun ahihna ka le a tawlnga nuam Jesu hi. Khut beng! Halleluiah! Malaysia pen mite zakna ah mat le hen, bolok tuamtuam le guhta, bullu, misiava, dammia taihna mun tampi tak hi ta. Operasi tampi tak om in Kawlgam kipuak kik ci-in mite a lipkhapna mun hi phial ta hen, Jesu a lunggulhte i omna ka le Malaysia Topa hong tawlnga ding hi e. Khut beng, halleluiah! Halleluiah! Ngaihsak lai, halleluiah! Tua ahih manin maw hong ci vo. Bartime in Jesu khawlsak maw khawlsak lo? A aw ngaih lua a, a khawl ai na. Jesu khau tawh khi ai na. Bangin khawlsak hiam cih leh a lunggulhna in khawlsak hi. Hauhna, pilna, siamna in Jesu khawlsak lo a, a lunggulhte omna na munah Jesu tawlnga in khawl in na lamdangte piangsak hi. Halleluiah! Praise the Lord. Okay, kimu ta. Hong pai o Bartime, hong pai o meno. Tawpna ah bang hihsak ding ka hiam? Topa, I want to see. Topa, ka mit tawh khua mu kik nuam ing. Jesu in, okay, dam ta o. Okay, ngai. I tawpna ding hi ta. Dam ta o. Bang ci? Dam ta in ci o. Dam ta in. Dam ta in a ci lai munah healed word. Hih lai munah heal, dam ta in ci a zat kammal pen Greek Lai Siangtho sungah sozo na na zang in ah, tua sozo i a khiatna taktak pen bang hiam cih leh, mittang dam nuampa pen mittang damna bek a pia hi loin, hih lai munah na kha zong suak ta hen, na khangkui zong suak ta hen. Bang hang hiam cih leh maw hong ci vo. Bang hang hiam cih leh maw, khat hong gen ning, tua takte a thangah teng ding ding, khut beng ding, ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? A dingte pen tua thupha tawh ciah lian ding. Ding lo a maizum a a tute peuhmah pen tansa ciah ding ha ha. Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? Ready maw, ready lo? Mittang dam nuampa in Jesu a sap takte Jesu in mittang pen damsakna. A kha zong suahtakna pia maw pia lo? Suahtakna pia maw pia lo? khanggui hamsiatna pan zong suahtakna pia, sawlzawikhiatna pen bang, taksa kha damna bang hang hiam cih leh Israel mite ngeina ah phaknatna lei limlim pen a gui a pai hi ci amau hamsiatna a tuat. Mittaw limlim pen, khelbai limlim pen, mittaw limlim pen amau pen khanggui hamsiatna neite ahi ci a kilipkhap mite ahi ve. Mo ding mak ding a kizon tak ciang mittaw namte maw, ahih kei leh phaknatna nei namte maw, ahih kei leh singlamteh tung a si namte maw ci a khanggui a kisut ahi ve. Tua hi tak ciangah Bartimai pen hih lai munah sawlzaw cih kammal tawh a damsakna pen bang hiam cih leh mite i etsakna muhdahna khanggui hamsiatna khempeuh panin zong Topa'n suahtakna pia hi. Khut beng hong ziahziah. Halleluiah. Halleluiah. Ong, ong, ong. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in na lunggulh pen taksa ading bang hi mah hen. Na khut na khe dam nang bang hi mah hen. Tuzan a na zon Jesu in na taksa dam hong damsak Jesu in na kha zong hong damsak ding hi. Na kha hong damsak Topa in na lungsim natna hong damsak ding hi. Halleluiah. Tua Topa a neite ahi hang. A thupi penpen na bang, mittawpa Bartimai in a mit tawh Jesu a zon theih loh laitakin a bil tawh Jesu zong hi. A kam tawh Jesu zong hi. Jesu theihtelna tawh zong hi. Tuhun in Jesu zon mahmah ding hun hi ta hi. Ok, bang hanga ken ci? A sawt lo a Jesu hong pai ding ahi ve. A sawt lo Jesu hong pai ding. Tanu laibute kiphen ding. Mi siangthote laktuna om ding. Tuu le kial thukhenna om ding. Hih ni tak ciangin Jesu mai-ah innkuan kimah i ding ding hiam? Nung in ah mualpi ah crusade ka bawl laitakin ah ki-apna sungah Topa'n lamal khat hong pia hi ve. Mi siangtho laktona tuni-in hong om leh vankim lai-ah kong mu diam? Mi siangtho laktona tuni-in hong om leh vankim lai-ah kong mu diam? Amah rapture mi siangtho laktohna pen vankim lai-ah meitungah a kibawl ding ahi ve. Tua lai-ah kong mu ding hiam? Bartimai mittawpa in zong, taksa mittawpa in zong Jesu mu in a kha suakta hi ven. Nang na taksa tawh lo in Jesu na muh kei leh Bartimai sang niamzaw na hi ve. Na khut na khete dam in, na mittang tawh biakinn zong thei, na mittang tawh biakinn zuan thei napi cin, piangthak het lo sa khawng na sih mawk a leh Bartimai sang niamzaw cihna hi. A sawt loin Jesu hong pai ding ahi. Ute naute, lamdang ka sak mahmah pen tuni le Pasian thupha tawh kei pen ka sang man pen 2012 hi. 2012 pana crusade camp bawl hang kisam pen tu dong ciang Topa thupha tawh a tawlnga nawn lo hi. Kham lamah bang tun pen pawlpi neih zawh, Sani Nipi ni na sapna bawl le sia dangte na na sam unla kei hong pai zo lo ding hi ka cihna munte bek a kipelh hi. Tua lo peuhmah ni nga ni ciangciang tawh a man theite bang pen crusade bawl a pai in ah, lamdang ka sak mahmah pen 2015 ma le 2015 khit zawh a Topa hong piak lawhcinna pen kilamdang lian ahi ve. Lawhcinna i cih bel mihing lam pan en bang ci tepteh cih bel thei khang. Pasian in ei lawhcing kisak laitak zong aman lawhcing lo ang mu thei. Ei lawhcing lo i kisak laitak zong Topan lawhcing ang mu thei ci ni. Ahi hang kei i cil sa pan ka tehkakna ah lawhcing mahmah cih zawk sangin ah Pasian i kammal tungtawna lawhcinna a gah pen mu toto a ci nuam zaw hi ing in. Nidanga pen lawhcing kiap khit un a tui luang tua pen pongman ngeina pian ci ni. Ahi hang 2015 zawh a lawhcinnate pen ka et tak ciang camp bawl, crusade bawl, ki-apna, sapna ka, khitui naptui luang hong omna ka ahih leh tua sungah Kha Siangtho i lawnna ngah ciang hi lo. Pukin khua phawk loin nai nih nai thum sung bang khua phawk lo a kapkap in, ahih kei leh khitui le kei leh pau lo a kam i dana phun, phunphun in ah tua tawh nai nih thum khit tak cianga hong khanlawh tak cianga Jesu a mu. Ahih kei leh vantung gam a tung setset pen naupang khat i ta om hamtang ahi ve. Tua hi ciah Joel a lian 2-nate khawng le Johan, sorry, Sawltak a lian 2-na sung khawnga ni tawp ni tak ciangin naupangte in mang hong mu ding hi a cih pen a manman ta hi in. Crusade ka bawlna mun tampi takah naupang noten mang mu setset in a mang muhte uh pen phuahtawm cih theih dante hi lo ahi ve. Bawltawm cih theih dante hi ngiat lo. Naupang nu khat bang pen mucu a kah pan phial hi ve aw. Crusade bawlna kiapna mun pana ciah. Lam a pai kawmkawm ah, "Nu, kei na na maw vantung kah to?" a cih leh a nu pen kamtam ahih tak cianga, "Eh, mawkmawk, nang zong zite cih dana van kah a ci maw?" ci-a zahpih ahi ve. "Nu, hi lo, Nu den a kei van kah in maw, kei vantungah ka pu tawh kimu ci ahi ve. A pu pen nungkal a a si, a veilam mittaw a pu a si ahi ve. Nu, kei den a vantung kah tung ka pu tawh kimu ci. Tua le nu lunglut lian. Naupang no khat in Zophuak thei ding sam lo tak cianga, nu ka pu tawh kimu ci takteh, tua le na pu tawh kimu takpi maw ci. Nu ken ka pu tawh kimu, a hang maw lamdang lua ci, bang ahi a ci leh. Nu a bang ci leh ka pu hoih lua hi ven. Ka pu maw, vantungah maw, a veilam mit zong bangmah ci lo, a nia hoih lua ci maw. Tua teng pana ka laisai, ka tanun mu taktak ve hi. Zuau hi lopi ci lungdam lo a ci mu tho lianga, ka lupna khan vong paina a zan a zana lungdam ko khawm ka hi ve bua. Mun khat a crusade bawl. Numei khat kap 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 kap. Ka dangtak lua ei, tui pia vo ci. Ko zong taksa dangtak mahsa tui pia. Naupang no takpi pen tui pen hi cia nih hi cia thum bang kai ta. Ka dangtak ei ci ci lai mawk. A tawpna na khawl vo hi pen guai taksa dangtak hi tuak kei ci siansawh thupha pia. A tawpna a khan lawh tak cianga siate aw. Den inah hell lam zuan mimangthang hon khat ka kaih kaih ka kaih kaih leh dawimangpa zong tua mimawh nei mite hell lam kai kai ken zong ka leh kaih kaih ka leh kaih kaih leh kai zo lo dekdek inah hell tawh kinai mahmah in salua hi ven salua hi ven mi ong ziahziah salua. Naupang lo hi tantan in tua gen maw? Pawlkhat ah pasal no khat inah kiapna ka sap laitaka amah zong khukdina a kiap liantak cianga biakinn nunglam pana puanpak sila Topa Jesu khat ka mu ci. Topa Jesu dah khat ka mu ci. Ka ging nehtak ciang ei Topa Jesu takpi mai lo maw ci inah ka mu ka thei lianin tua le tua khitui naptui luanga a kap khempeuh pan a lu lawng thapai ci. Tua le ken zong Topa ong lawng ding ka san hinana ka mitsi kawm si lo bua ka ngak a le Jesu in king lawng vet lo ci. Tua ong lawng vet lo in tua ong lawng lo sa tawpna pusuak kik inah a pusuak kik tak cianga kong biang a tun ding takteh Topa aw nang ka gei-a te lawng ka nung ka mai-a te lawng nang king lawng lo ding maw Topa ci inah ka sap takteh Jesu in ong kileh kik in na lungsim takpi tawh ong sam na hih man nang kong lawng hi ci in tua ong lawn takteh kei khamuanna a ngah hing ci a. Tama kuraite cing pang hi ei maw? Hun nunung tung ta ahih maninah ute naute i kham lamah hihte koh tun mu ziahziah ta kai ve uh a. Sitai-a biakpiakna munah bel mu kei ung koh zong. Kong siang gen hi. Topa nong lawn loh phamawh. Bartimaeus in kra zo bang hang zang. Topa kei nong nusiat ding hi lo na hi maw ci lunggulhna tawh a sap takteh Topa a khawl mah bangin Topa nong lawn loh phamawh cihna munah hih dante Topa in na lamdang bawlbawl ta. Khua khat ah bang pen numei khat kap e. Nai 10 kima kiapna sam pen a lawmte man ta amah kap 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 lai khitui luang kei kap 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 lai. 20 sata kap lai, nai 1 sata, nai 2 sata kap kap lai. A tawpna a kah hanga a huih dik bek mah hinah a khitui om nawn lo bang hang a khitui bei ta cih beka om lai. A tawpna ei zong bang ci meidaw inah hih pen bangci nei a sihbupna khat ai kei leh naklahna khat nei leh piang ken ci ei cinah a gei-ah khuangtum kawma a siansuak ken ei a thupha piapia tui khawng dawnsak lawmnung khawl thei tuan lo. Zingsang nai 3 takteh hong zawm dikdikin a tawpna ah a luang phongto kikin sual hong bengin Siapa aw ken bangcih ding ka hia? Siapa aw ken na sa lua. Siapa aw ken bangcih ding ci. Boih Topan bang hong musak hiam thu ngen ding hiam ka ci le hi thei kei, hi thei kei ci kei a lu pei kei. Amah pen a nu le pate si khin ahi ve. Sual beng kawmsa Siapa aw ken na sa lua ken bangcih ding ci. Topan bang musak hiam thu ngen ni ka ci le. Deninah Topa Jesu in vantung kahtopi in vantungah ka Pa in ka tanu dam maw cinah hong nohset hi ci. Jesu kiang Topa hiah ka pa om ka nu e ka cih leh Jesu in angang pomin boih aw na nu hih lai munah hong pai lo hi cin gen hi ci. Tua leh na nu ka nu koi ah hiam ci ka dot tak ciangin na nu hua lai munah om cin hong kawk takteh ka nu pen hell sungah kipei ziahziah in boih aw na pa kiang na om in kei kiang hong pai kei in cin ka nu ngotsan ziahziah hi ci. Hihte khawng nang a phuaktawm ding sa maw? Nute hell sung tunga mu kuan phuaktawm ding sa na hi vawte khawng. Ute naute piang taktak ahi te khawng mu taktak kei le nute hell sung tung cih kuan gen ngam peuhmah ding ahi a. Mittawpa Bartimaeus zong Jesu mu sam hi ven. Ei khut kim khe kim mit kim ten tuzanin Jesu mu kei leng Jesu sihna sisan a mawhna suak dih ven. Ute naute na innkuanpih dangte na vei zawh kei le phamawh kei. Na veng na pamte na vei zawh kei le phamawh kei. Na laizom, na nu na pa, na sanggamte bek tuni vei-a thu ngen ding. Note vei-a kei ka pa khitui hong luang zo kei leng zong phamawh lo. Na innkuan adingin tuzan in Topa zong ding hi teh. Khat hong gen lai ning, tua ciang ki-apna sam ding hi hang. Miktum teng kahto ve vua maw. String tawh zi khing tumsak hiauhiau un la, music dangte tam hong gingsak nai kei un la. Teci khat hong pang lai ning, tua ciang ki-apna hong sam ding hi maw. Zi khi tawh. Halleluiah. Halleluiah. A khua hong gen kei ning in ah, nungkum sawn, nungkum sawn khawng mah in ah ka crusade bawlna mun khat ahi in ah, sun a tentan pia Pasian hong tatkhiatna thu ka gen tak ciang a, ki-apna sa kul lo, vuak sat bang, mipite a neu pen pan lian pen dong lungsim kikhauhsak mahmah a, gilo hong sa mahmah, ka mawh nading a zongzong pasal papi a upate nangawn a nungzangah kun ngiungiu a khitui tak ngelhngelh ahi ve. Tua upa a hong lang pan pianpiante khawng khitui tak ngelhngelh a, a kun kei takteh tua a mu nupi papite in ah, hihte nangawn Topa'n lawng thei ci in ah, mipi khempeuh puakkham ziahziah ci mai ni, Topa nasepna hang a. Sau sim pian a tawpna ah, kei zong gimta tawlta ka hih manin ah, thungen phoihte kiangah amau na en lai vo ci in ah, a kapkap numei no khat hih lai mun a, a khawl thei lo pen ken nusia in tua tawh kei zong zinbuk a ciah ta hi. Zinbuk a ciah in ah, konggakte bombite suahkhia in ah, puanten tawh kitawldamsak in ah, zal in ah ka om zawh a sawt lo. Minit 7, minit 10 dong pha nai lo in ah, khat hong pai in ah, naupang no khat, "Siapa aw, siapa aw, ka lawmnu in hong sam hi ven," ci. "Na lawmnu kua maw?" ci. "Tua thungen ah a man thil a kapkap, a kiu a kapkap pen e," ci. "Bawi aw, a gei ah thungen phoihte om mate," ci. "Om mah e, tuate tawh na ngen khawm maw bawi, kei gim luang pai lo ding," ka ci leh, "Hi lo, siapa, nang bek," ci. "Bawi, kei hiah puantente teng khin ta, thungen phoihte tawh na nasem un aw," ka cih leh, aman, "Siapa aw, aman nang hong ci hi ven. Siapa bekin zo ding hong ci hi ven," ci hong samsak. Kei zong, aw, gim liang tawl liang mah, hih bang i sep ding om, lawhcinna Pasian kiang ngenngen a, hih bang ciang sem zo nawn kei leng Topa heh lo lo ding maw ci. Kei zong, hi mawk mah ve ci, ka khe khampipi a, ka puan teng, ka bombi teng laih kik pai. Amah pen hih a kiu khat a a kapkap hi in ah, a gei a ka tun lam zong guai mu kei ven tawh taktak in ah, mu het lo ding, ka pai phei pen a gei ka tun lian tak ciang a, a khut hong lamto lian. Ken ka cihna hong thei tuan lo, a khut len in ah, ka let lian leh aman, "Siapa, hong kai o," ci hi ve. Lim kaih lo leng la, sual ah, hih dan a i a te lo manin ah, sual ah a puan maw khat awk ah a kek ding lau. Damtak a kai. "Siapa, hong kai lai ve," ci. Damtak a kai pei. Khawl leng, "Siapa, hong kai lai ve." Khawl leng, "Siapa aw, nang tawl lua maw, siapa, hong kai lai ve." Kai pei. "Siapa, nang hong dam kaih si cia, hong nak kaih ve siapa, nang tawl lua maw, hong kaih peuh maw siapa," ci, kai pei. Hih ka kaih, ka kaih, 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 pulpit laizang ka tun lian tak ciang a, tua numei nun, "Siapa aw, kizo ta ei, kizo ta ei," ci. Topa'n bang lak a ka cih leh, dawimangpa'n ka upa pen a khut pan hong kaihsak in, kei bek in ka kaih leh kai zo lo, tun hong kaihpih tak ciang ka sanggampa pen dawimangpa khut sung pan suakta ta ei, ci ahi ve. Ute naute, tuni in ken Zomite kong kaih theihna pen tua ciang hi. Pawlkhat adingin gilo in, yaisa kha mah niteh, khauhsa mah niteh, ken kong kaih theihna tua ciang hi. Kong kaihzawhna pen tua ciang hi. Topa nong zotna ka hi a leh kei lam panin kong kaihzawh theihna tua ciang hi. Tunin Topa zuan in, kiphasak ken. Topa khe bong zuan in. Tuni in Topa hun hong tung ding a, laktohna om henla hi leh innkuan kimin Topa mai i leng takpi ding hiam? Midang na sanggam dangte na veizawh kei leh na laizomte ading bekin thu ngen in. Tunin la kong sak sungin a mai-ah ta mahmah lel ding ih manin tutnate seng pak unla, i vekin Topa maipha zong khawm ding hi hang. Ken ZCA pawlpi suak ding sam hi lo hi. Kei khephung hi lo hi, Jesu khephung hi. Na lungsim kikhauhsak hong bang lo ding ahi. Ni tawp ni tak ciang na kiphatsak hong bang het lo ding ahi. Na awlmawl hong bang lo ding ahi. Tuni in Topa zuan khawm ding hi hang. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding hiam? Hong pai masasa in ah, na taklam khut Topa mai na lamto in ta, na veilam khut na awm tungah na na nga in. Nute aw, na nungzangah na puak ngei na naute tawh, na tate tawh Topa mai na kim takpi tam? Na angah na nawizu na piak na tate tawh kimtakin Topa mai na lengto takpi tam? Zanah na luppih na pasal na zi tawh na lengto takpi tam? Sabuai tungah an na nek khoppih na sanggamte tawh na lengto takpi tam? A sawt lo ah Jesu hong pai ding ahi. A sawt lo ah Jesu hong pai ding ahi. Taksa mit tawh pa Bartimai in zong Jesu mu sam hi ven. Ei taksa mit hakte in bang hangin Jesu mu lah ding i hiam? Na lunggulhna tak tawh Topa sam in aw. A sawt lo ah Jesu hong pai ding hi. A sawt lo ah Jesu hong pai ding hi. Halleluiah. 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 Topa sam in, Topa sam in. Na lungsim khempeuh sung kian Topa sam in aw. Thu na ngen in, thu na ngen in. U le nau, u le nau, nu le pa, Khrist sungah. Thu ngen kiapin Topa zon, halleluiah. Topa nong za hi na kikonate. Bartimai mittaw pa zong Jesu mu ahi aw. Taksa mittaw lo venin na muh kei leh Topa na sa mahmah ding ahi. Bartimai in zong Jesu mu ahi aw. Na lungsim khempeuh tawh Topa sam in. Oh. Nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kimin i leng ding. U le nau, nu le pa. U le nau, nu le pa. Khrist sungah thu ngen kiapin aw, tuni. Na tate a ding thu ngen in aw. Hey, thu ngen, thu ngen, thu ngen. Halleluiah. Halleluiah. Na awlmawh hong bang lo ding ahi aw, u le nau. Nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kim in. Kiko khian, kiko khian, Topa sam lai in, Topa sam lai in, Topa sam lai in aw. Nang innkuan a ding ahi aw. Nang innkuan a ding ahi aw. Nang a ding ahi aw. Na lungsim takpi tawh Topa sam in aw. Na lungsim khempeuh tawh Topa zuan in aw. Halleluiah. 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 U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a sap lai in. Topa kiang kiko lai in. Topa sap lai in aw. I tapa mang ka hiam aw. Halleluiah. Halleluiah. Innkuan kim in, u le nau, nu le pa, u le, na lungsim khempeuh tawh Topa sam in. Na lungsim khempeuh tawh Topa zuan in. Na khituite a mu Topa hi. Na lungkim piute Topa sam in aw. Halleluiah. Halleluiah. Nute pate aw, van le hell thu ahi aw. Nute pate aw, van le hell thu ahi aw. Halleluiah. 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 Nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Ka mang innkuan kim in i leng ding hiam? Nute pate, ute naute, tuni khatvei lungngai kik in aw. Hih in van le hell thu ahi. Van le hell thu ahi. Taksa mittaw Bartimai in zong Jesu mu sam ahi. Taksa mittaw Bartimai nangawn in zong Jesu a muh dong kiko ahi. Nang na taksa mit vaksa in Jesu mu kei leteh. Tuni-in nang na taksa mitte kihong kilkel napi-in Jesu mu nai loin na om kha hiam? Mittawpa Bartimai nangawn in Jesu mu hi ven. Tuni-in na kikonate hong za nuam Topa hi. Ute naute, nute pate, hih in van le hell thu ahi. Ken kong kaih theihna tua ciang bek ahi. Na lungsim khempeuh Topa zong in, Topa kei nong lawn kei leh hih lai pan ciah kei ning ci za khopin ki-ap in. Jesu maitang i din ni tak ciangin khasum bangzah na sang hiam ci hong dong lo ding ahi maw? Na sanggamte, na tate tawh kimtakin hiah nong ding hiam cih bek ahi hong dot ding. Oh, oh, oh. Halleluiah. Na khutte lamto in Topa mai, Topa sam lai in. Cimtak kei in Topa sam lai in. Na khutte lamto in na Topa sam lai in. Halleluiah. Halleluiah. Yeah. U le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? Nu a mang kha hiam? I pa a mang kha hiam? Tawntung gamah innkuan kim in, u le nau, nu le pa, u le nau, nu le pa, Khrist sungah i kim hiam? I tanu a mang hiam? I tapa a mang hiam? I nu a mang kha hiam? I pa a mang, tawntung gamah. Halleluiah. Halleluiah. Topa, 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 Topa. Kong thu hong ngai in aw. Midangte kiang na pan bangmah. Halleluiah. Hong paisan ken migi Topa. ken mi kitom pa ko thum hong ngai in. Midangte kiang na pan mah kei hong khen kei in aw. Kei hong khen. Khatvei lai hong paisan ken ding hi Topa. Malaysia Zomite hong paisan ken Topa aw. Malaysia Zomite hong paisan ken Topa aw. Halleluiah. Midangte kiang na pan kei hong khen kei in. Hong khen kei Topa, Topa. Kong thum hong ngai in aw. Hong ngai in. Midangte kiang na pan mah kei hong khen kei in. Topa, Topa, khatvei khutte lamto sa in. Topa, Topa, kong thum hong ngai in. Midangte kiang na pan mah kei hong khen kei in. Topa, Topa. Jesu mai na din ni tak ciangin innkuan nga pha hi lo na hi uh hiam? Bang hangin thum bek nong pai uh hiam hong ci ding ahi aw. Kahtak ahi, kikotak ahi, ute naute. Hun nunung hita ahi maw, hun nunung hita ahi. Kiphasak ken aw, na awlmawh lo hong bang lo ding ahi. Na thusim lo hong bang lo ding ahi maw. Halleluiah. Kong biak uh Topa Pasian, tuni takin lungsim takpi tawh nangmah kong zong uh hi. Amen. Lungsim takpi tawh nong zon uh leh nong mu ding uh hi ci-in na kammal in ci hi. Lungsim takpi tawh nangmah hong sam na tate in ah tu zan hong tangta in. Amen. Zekhe in ah lungsim takpi tawh nangmah hong zon tak ciangin amau in ah tam in ah a innkuan bup un ah gupkhiatna na pia hi. Amen. Tu zan in ah hih inn sungah gupkhiatna tung ta hi na ci hi. Amen. Gentile mi hi nawn loin Abraham suan le khakte hi ta hi na ci hi. Amen. A khanggui na khelsak hi. Topa, tuni lungsim takpi tawh nangmah hong sam a, khitui naptui tawh na khephung hong suan na tate kikona awte hong za ta in. Ka kikona awte hong za ta in. Amen. Hallelujah. Ka khituite hong mu ta in. Amen. Ka lungtangte hong mu ta in. Amen. Tu zan ka vei mahmah uh ahi ka innkuanpihte tungah gupkhiatna thupha. Hey, amen. Hallelujah. Gupkhiatna thupha hong tung ngiat ta. Hey, hallelujah. Zekhe suan le khak, Abraham suan le khak hi ta hi ci-in a khanggui na khek bangin, tu zan nangmah tungah kikona tate ka khanggui uh kikhel ngiat ta hi. Amen. Amen. Ka khanggui kikhel ni uh hi ta hen. Amen. Ka tangthu ah kikhel ni hi ta hen. Amen. Ka nuntakna uh ah kikhel ni hi ta hen. Amen. Amen. A neu a lian ka innkuan bup in ah a suahtak ni hi ta hen. Hih lai munah hong om thei lo Kanaan numeinu in Jesu khephung a zot tak ciang, inn a om a tanu a dam bangin, hih lai munah hong pai lo Mun tuam gam tuam a om ka ta ka nau ka sanggam ka nu ka pate uh tungah tuni-a na tate na maipha zonna, gupkhiatna, kha damna thupha tung ta hen. Na tate mimal khat kim hong lawng na hih manin lungdam hong ko. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah kong pia uh hi. Tuzan mimal khat kim ciat inn ah hong tam ta in. Hong hopih ta in. Ka mang sung uh pan thu hong gen ta in. Ka mang sung uh pan hong hopih ngiat ta in. Na lamlahna hong ngahsak ngiat in. Ka lampi uh kihong ngiat ta hen. Kal thak hong suansak ngiat in. Lampi thak hong tawnsak ngiat ta in. Jesu minin lungdam ko in hong ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Topa, Hong nuhsiat nuamte hong nuhsiat thei uh ci. Midangte kiang na ban bangmah.